ฮัลโหลสวัสดีครับผมพอดีเห็นว่าเน็ตมันน่าจะ น่าจะนะน่าจะใช้ได้ก็เลยจะมาต่อซีรีส์ท่านเสร็จในวันนี้ไปครับผมแต่มีความรู้สึกว่ามันกำลังจะหลอกดาวน์หรือเปล่าไม่รู้เน็ตนะฮะอย่างน้อยก็ขอให้มันร่วมไปด้วยดีแล้วกันครับผม Load. จะได้ Loads. เสร็จให้มันเรียบ Amicus. ร้อย 10,000 years ago, our empire was small, shriveled, and parentless. We abandoned them, and were left to drip through the galaxy alone. สวัสดีครับผมเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วนะครับเมื่อเขาเรียกว่าอะไร 1,000 ปีที่ผ่านมานะครับผมอาณาจักรของเรานะเล็กแล้วก็ไม่มีผู้ดูแลนะครับผมพวกเราถูกทอดทิ้งนะฮะแล้วปล่อยไว้ในความอ้างว้างของกาแล็กซี่ฮะ Amicus turns me away from him to face the throne, his paw on my shoulder. Amicus turns me away ก็คือผลักฉันหมุนฉันนะฮะออกไปอีกทางหนึ่งครับผมfrom him to face the throne หันแล้วก็ turn me away from him to face the throne ก็คือว่าหมุนชั้นไปอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะมองไปที่ตัวบัลลังก์ครับผมนะฮะแล้วก็วางมือฮะไว้ที่บนไหล่ครับผม Amicus, then Drosus, our dear emperor, came along and made a proposition. น่าจะดูซุสนะครับผมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ฮะก็ได้มา and made a proposition แล้วก็มาดูแลครับดูแลอาณาจักรนะครับ Amicus steps forward lightly, on his toes, gesturing broadly with his paw. Amicus ก็ค่อยๆเดินอย่างช้าๆนะฮะเดินเข้ามา Amicus, let us reconnect with our parent, and through them, the rest of the universe, but it was not so easy. The siblings, long tired of woven hubris, were reluctant to know them again. พวกเรากลับมาเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียวกันand to them the rest of the universe แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับทั้งจักรวาลนี้แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าตัว siblings นะครับผมเหล่าลูกหลานเนี่ยแต่ว่าพวกเราหมาป่าพวกนี้เนี่ยจะต้องทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่งหรอ I stand there awkwardly, watching Amicus move around me in a sort of interpretive dance, mostly involving prancing and big gestures with his paws. ฉันก็ยืนดูใกล้ๆกลางๆนะฮะยืนดูมิคัสนะครับกำลังเต้นที่แบบว่าเกี่ยวกับท่าเต้นของที่เป็นลักษณะของมือฮะกวัดแกว่งไปมา Amicus, นั้นนะครับ that was until he met Mira, a Hindu sibling. ฮินดูสลิปลิงส์เหรอฮินโดมันไม่ใช่ฮินดูแต่เป็นฮินโดครับผมนั่นคือเป็นช่วงเวลาก่อนที่เขาเนี่ยจะได้มาเจอมิราครับผมเป็นทายาทของเราฮินโดนะฮะ Amicus turns to me then, stretching out a paw again, this time flat, like he's telling me to stop. Amicus หันมาที่เรานะครับผมแล้วก็ยื่นมือมาทางเราอีกแล้วนะฮะก่อนที่จะ have to flat this time flat like he telling me to stop เหมือนทำรูปเหมือนคล้ายๆจะทำบอกให้เราหยุดครับ Amicus, all right, so just reach out the same way and press your paw to mine. เอ้าเป็นพอดแคสต์มันจบอ่ะพอดแคสต์เฉย
สตรีมหยุดปะเนี่ยเหมือนจะไม่หยุดนะป่ะอะไรของมัน YouTube วะเนี่ยเช็คแฟลปก็ยังอยู่นี่หว่าอยู่ดี YouTube มันก็ดีดออกเฉยเลย alright so just reach out the same way and press your paw to mine โอเคแล้วก็จากตรงนี้ก็ยื่นมือออกไปแล้วก็ทำไปทางทิศทางที่ฉันเหมือนกับที่ฉันทำ I do as he asks, watching as his massive paw almost seems to envelop mine. เราก็ทำตามที่อามิคัสบอกครับผมก็ยื่นมือไปประกบกับมือของอามิคัสฮะซึ่งมือของอามิคัสเนี่ยก็ใหญ่ครับผม He slowly pushes my hand upward, drawing me closer as he does. อามิคัสก็ค่อยๆผลักมือขึ้นไปข้างบนนะครับผมทำให้ตัวของเราทั้งคู่เนี่ยเข้ามาใกล้กันขึ้นครับผม Amicus, and before they could help it, they'd fallen in love. และกว่าที่เราจะรู้ตัวนะครับผมเราทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกันฮะ The story goes on for a while, Amicus teaching me the steps and hand movements as it does. เนื้อเรื่องก็ดำเนินต่อไปครับผมอามิคัสก็สอนเรื่องการทำท่าทางแล้วก็การก้าวขานะฮะการเดินครับผม The process is slow and tedious, but Amicus is patient with me and tells me that it's not the choreography that's necessarily important, but rather the feeling and passion we put into the movements. เรื่องการทำงานเรื่องการแสดงนะครับผมอามิคัสก็บอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับลักษณะของการทำท่าทางที่ถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์และความรู้สึกนะฮะ passion and feeling ครับผมที่เราใส่เข้าไปกับการแสดงนะฮะ The story describes Mira and Drosus's relationship, evolving from one of official, diplomatic business to true love. เนื้อเรื่องนะฮะก็อธิบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะของมิราแล้วก็ลูเชียสนะครับผมซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากผู้ที่ทำงานด้วยกันนะครับผมเป็นดิปโลมาติกนะฮะก็คือเป็นผู้ปกครองจนไปถึงคู่รักนะครับ But it doesn't last long because Mira becomes sick from an unspecified illness and is about to die. และอีกไม่นานครับผมมิราก็ได้ป่วยครับผมแล้วก็กำลังจะตายจากไปจากโรคร้ายนะฮะ The parents offer Drosus two options: save Mira, or save his empire and promise his people prosperity for the next 10,000 years. และตอนนั้นนะครับผมพวก parents นะฮะก็ได้ให้ตัวทางเลือกนะครับผมกับดรูซุสว่าจะปกป้องมิรานะครับผมหรือว่าจะปกป้องอาณาจักรนะครับผมซึ่งจะทำให้อาณาจักรนี้รุ่งเรืองไปอีก 1,000 ปีนะครับ Drosus wants to choose Mira, even if it means damning his empire for millennia. ดรูซุสเนี่ยก็อยากจะเลือกที่จะช่วยเหลือมิรานะครับผมช่วยชีวิตมิราไว้ถึงแม้ว่ามันจะทำให้อาณาจักรเนี่ยล่มสลายไปนะครับผม At this point in the story, Amicus draws me into his chest, my back pressed to his front as he holds me close, his voice rumbling in his chest. และตอนนั้นนะครับผมถึงตอนนั้นเนี่ยอามิคัสก็ดึงตัวเราเข้ามาที่หน้าอกนะครับผมทำให้เราได้ยินเสียงพึมพำvoice rumbling ครับเสียงเหมือนแบบเสียงหายใจตรงที่จากหน้าอกของอามิคัสนะครับ Then the story takes a sudden turn. Mira denies Drosus his own decision, instead taking her own life so that his empire might survive. และตอนนั้นเองนะครับผมมิราเนี่ยก็ปฏิเสธการตัดสินใจของดรูซุสนะครับผมแล้วก็ให้ช่วยอาณาจักรเอาไว้นะครับ Here, I'm supposed to put the back of my hand to my head, like I'm an old-timey woman in a corset passing out. และตอนนั้นเองนะครับผมจะต้องเป็นจังหวะที่เราจะต้องเอา
มือนะฮะไปวางไว้บนback put the back of my hand to my head ก็คือวางมือไว้บนวางหลังมือไว้บนหัวนะฮะทำให้เหมือนแบบเป็นคนแก่ที่กำลังจะจากไปนะฮะ Amicus carefully lowers me to the ground, laying me flat on my back. Amicus ก็ค่อยๆวางตัวเราลงบนพื้นนะฮะ Amicus, and so it was that another sibling saved our empire. Drusus was forced into his one remaining choice, which was no longer a choice. และตอนนั้นเองนะครับผมก็เหลือแค่1ตัวเลือกนะฮะที่ดรูซุสเนี่ยสามารถเลือกได้ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกอีกต่อไปนะฮะเมื่อตัวเลือกเหลือตัวเลือกเดียวมันก็จะไม่ก็เป็นตัวเลือก Amicus stands slowly, raising a paw to the sky, pointing. Amicus ค่อยๆยืนขึ้นครับผมแล้วก็เอามือชี้ไปบนท้องฟ้านะ Amicus, ฮะ to the stars, he said. We are now ad astra. ถึงดวงดาวและนี่ก็คือ ad astra เหมือนแบบเป็นบทละครถึงต้นกำเนิด astra Amicus holds the pose for a moment, then looks down at me. Amicus ก็ยืนอยู่ท่านั้นสักพักหนึ่งครับแล้วก็มองลงมาที่เรานะฮะ John Cena, is that it? แค่นั้นน่ะเหรอ Amicus, yes. ใช่แค่นั้นแหละ I sit up and Amicus reaches down to help me to my feet. เราลุกขึ้นนั่งนะฮะแล้วก็ Amicus เนี่ยก็ช่วยดึงเราขึ้นมา Amicus, wasn't so bad, was it? มันไม่แย่ใช่ไหมล่ะ John Cena, well, no not really. As long as it doesn't matter if I don't do all the steps right. มันก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นตราบใดที่ฉันไม่ลืมขั้นตอนนะ Amicus, no, you just need to have a general idea of it. Remember, it's the feeling you need to get right, the tragedy of it all. มันก็เป็นไอเดียทั่วไอเดียแบบ general ไอเดียทั่วไปนะฮะของการแสดงแต่ที่สำคัญเนี่ยจุดสำคัญก็คือน่าจะต้องมีอารมณ์กับโศกนาฏกรรมอันเนี้ยที่ถูกต้องนะฮะก็คือต้องใส่อารมณ์ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ John ผม Cena, so is that story true? Seems like a weird choice to give someone, and he made a really stupid decision. He basically killed Mira. แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยมันก็ดูเป็นทางเลือกที่แปลกประหลาดนะที่แบบว่าต้องเลือกในสิ่งที่สุดท้ายเนี่ยก็คือฆ่ามิรา Amicus shrugs. Amicus ก็แบบยักไหล่นะฮะ Amicus, it's mostly just a dramatic story, but Drusus was a real person, and so was Mira. She did take her own life, but we don't really know why, or the extent of their relationship. เรื่องดราม่าเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนเรื่องดราม่านะซึ่งตัวดราซุสแล้วก็มิราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเธอเนี่ยก็เสียสละเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนนะครับผมแต่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมิรากับดรูซุสเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะครับ John Cena, and what about the kiss? You said the dance would involve that. แล้วเกี่ยวกับเรื่องการจูบล่ะเห็นนายบอกว่าการเต้นเนี่ยก็ต้องมีการจูบด้วยนี่นะ Amicus, thought we should leave that for the actual performance. I assume you don't want me kissing you over and over? over and over ฉันคิดว่าเราน่าจะปล่อยผ่านเรื่องนั้นไปก่อนนะฉันว่านายก็คงไม่ชอบที่จะต้องมาจูบฉันแล้วจูบแล้วจูบอีกนะ John Cena, yeah, that's probably for the best. ถ้าเกิดอย่างนั้นก็ดีแล้วแหละ Amicus, anyway, let's do it a few more times and get you into the feel of it before we focus on the acting portion tomorrow. โอเคเรามาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าก่อนที่เราจะกลับมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ For the next few hours we go through the steps over and over. โอเคเราก็ทำการซ้อมอันนั้นซ้ำไปซ้ำมาจนหลายชั่วโมงนะฮะ By the end, we're both kind of sweaty, being so close to each other while Vita shines in on us.
อ๋อเราก็ซ้อมจนแบบแบบเหงื่อซกเลยฮะซ้อมหนักหนามากนะครับ Amicus, alright, why don't we take a break? โอเคทำไมเราจะไม่พักกันสักแป๊บนึงล่ะ John Cena, sure. Sure โอเค Amicus, would you like to go to the communal bath? เอ่ออยากจะไปลองอาบน้ำที่บ่อน้ำรวมไหมล่ะ Communal ฮะ Communal Bath John Cena, where everyone takes a bath together. เป็นที่ที่เราจะต้องทุกคนจะอาบน้ำด้วยกันนะ For the first time, I can really smell the musk coming off of Amicus. นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราจะได้ ที่เราได้กลิ่นตัวออกมาจากร่างของ Amicus นะครับ It's not bad, but mixed with the lavender smell, it's a little bit strange. มันจริงๆมันก็ไม่แย่แต่มันเป็นกลิ่นที่แบบผสมอบอวลไปกับกลิ่นลาเวนเดอร์ฮะมันก็เลยรู้สึกแปลกๆครับ Amicus, well, more to have a hot soak to ease the tension in the muscles. Don't worry, you can keep your underwear on if you'd prefer. มันก็จะช่วยในการแบบยืดคลายเส้นนะแต่ไม่เป็นไรนายเนี่ยก็สามารถใส่เกงในเข้าไปได้นะถ้าเกิดนายต้องการนะ John Cena, oh, okay. โอเค Amicus, great. เยี่ยม Amicus leads the way out of the throne room and back into the marble halls. อามิคัสก็เดินนำเรานะครับผมออกจากห้องบัลลังก์ครับผ่านตัวห้องโถงครับผม The cooler air hits my sweaty skin and I realize that I probably don't smell so great either. ก็มีลมเย็นๆพัดโชยมานะฮะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราก็มีกลิ่นไม่ต่างไปจากกลิ่นแบบกลิ่นของอามิคัสฮะก็คือแบบซ้อมจนเหงื่อซกอะว่าง่ายๆเถ The อะ perfume the wolves use isn't all that strong. พวกน้ำหอมที่พวกหมาป่าใช้นะฮะมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ I adjust my robe, not liking the way the fabric sticks to my skin. เราก็ขยับผ้าคลุมนะฮะซึ่งแบบเราก็รู้สึกไม่ค่อยชอบที่จะให้ผ้าเนี่ยมาติดอยู่ตามเนื้อตัวก็คือแบบมันพยายามที่จะอธิบายว่าคือแบบทั้งเหนียวทั้งเหงื่อ Actually, ตัว all เป็น this นะฮะ dancing has me wishing I had jeans back. จากการเต้นครั้งนี้นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะใส่กางเกงยีนกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ The dance positions had me feeling like it was hitching up and exposing my underwear. ท่าเต้นอันนั้นนะฮะมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบเต้นไปแล้วก็กางเกงในแลบไปครับผม John Cena, can I wear pants when we do the dance? ฉันสามารถใส่กางเกงตอนที่เต้นได้ไหมน่ะ Amicus, pants. Why? กางเกงเหรอทำไมล่ะ John Cena, I don't know. คล้ายๆกระโปรงนะขอโทษด้วยนะ Billowy. วิลวี John Cena, why do you wear pants anyway? No one else does. แล้วนายทำไมใส่กางเกงล่ะไม่มีใครใส่เหมือนเธอเลยนะ Amicus, เหมือนนายเลยนะ well, they've been coming into fashion over the last few years. I thought wearing a pair would endear the people to me. ช่วงนี้มันเป็นกระแสแฟชั่นเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาฉันก็ใส่เพื่อที่จะแบบเข้ากับผู้คนได้ง่ายขึ้นนะ John Cena, you want them to think you're hip? อยากจะให้ทุกคนคิดว่านายเป็นแบบเป็นพวกฮิปปี้ พวกฮิป Amicus, well, I want them to believe that I'm forward thinking. Everyone else in the palace has this aura of traditionalism which is not something I'm aiming for. ฉันก็อยากจะให้ทุกคนคิดว่าฉันเนี่ยเป็นคนหัวก้าวหน้านะฮะซึ่งคนส่วนใหญ่ในปราสาทแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะซึ่งฉันก็ไม่ชอบเอาซะเลย Amicus adjusts his pants near the crotch. อามิคัสก็ขยับกางเกงนิดนึงครับ Amicus, I've grown to prefer them over the robe, but in situations that involve a lot of sweating, it can grow a bit uncomfortable under the leather. ฉันก็ I'm grown to prefer them over the robe ก็คือแบบก็ใส่พร้อมๆกับตัวผ้าคลุมนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดพอมันมีแบบเหงื่ออะไรพวกนี้เยอะเนี่ยมันก็จะแบบจะทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับ
Amicus stops by noticed before, much smaller than the entrance to the throne room. พวกเราก็เดินจนไปถึงตรงประตูขนาดเล็กนะฮะซึ่งเล็กกว่าประตูตรงบัลลังก์นะฮะ He presses his paw to another black panel, the door sliding open. เขาเอามือไปแตะตรงแผ่นดำๆนะครับผมก่อนที่ประตูจะเลื่อนเปิดฮะ I'm immediately hit by a wall of humid warmth, steam wafting out through the open door. นะพอประตูเปิดฮะก็มีกลิ่นความชื้นนะฮะควันพุ่งออกมาจากประตูนะครับผม I follow the wolf inside, my skin immediately growing sticky and hot, making me wish that it was a swimming pool instead of what I assume is a giant hot tub. ฉันก็เดินตามเจ้าหมาป่าตัวนั้นเข้าไปครับผมแล้วก็รู้สึกทันทีเลยนะฮะว่าร่างกายเนี่ยเริ่มเหนียวมากครับแล้วก็อยากจะให้มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางแทนที่จะเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับผม The wolf starts to strip off his clothing. เจ้าหมาป่าก็เริ่มที่จะแก้ผ้าฮะ Amicus, I've been needing this all day. Also, excuse my nudity, but the water isn't kind to clothing, otherwise I'd keep the underwear on. โอเคฉันรอเวลานี้มานานแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ฉันจะต้องแก้ผ้านะwater but the water แต่ว่าน้ำเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นมิตรกับพวกกางเกงในที่ฉันใส่มา I shrug. นะฉันก็ยักไหล่ให้ John Cena, it's not like I haven't seen it before. แต่มันก็ฉันไม่เคยแต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเห็นนี่นะ Amicus, right. alright ก็ใช่ The wolf lays his clothing down on one of the benches, his nude, sweaty form obscured slightly by the steam. โอเคเจ้าหมาป่าก็ลงไปนั่งบนเบนช์บนเก้าอี้ฮะแล้วก็นะฮะมันก็ส่วนตัวเราเองก็ค่อยๆแก้ผ้าออกนะครับผม Amicus, you're joining me, yes. จะมาจอยด้วยกันไหมล่ะ John Cena, yeah. อ๋อได้เลย Amicus, good, I think you'll really enjoy this. It's very hot, but you get used to it. โอเคเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเยี่ยมเอามากๆเลยนะมันอาจจะร้อนตอนแรกๆแต่เดี๋ยวนายก็ปรับตัวได้เอง Amicus walks up to the edge of the pool. Amicus เดินไปที่มุมของสระครับ Amicus, there are two methods, either get in slowly, or all at once. มันมี2วิธีนะก็คือจะค่อยๆลงไปหรือไม่ก็กระโดดลงไปเลยทีเดียว And with that, the wolf jumps into the pool, practically cannonballing into the center and sending up a huge wave that washes over the sides. เจ้าหมาป่าก็กระโดดลงไปเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่นะฮะลงไปในบ่อน้ำเลยครับผมทำให้น้ำเนี่ยแตกกระจาย The water that creeps up onto my feet is hot enough to make me flinch. น้ำที่กระเด็นสาดกระเซ็นใส่เท้าฮะทำให้เราเนี่ยแบบว่าสะดุ้งเหมือนกันนะครับผม Amicus comes back up, his fur plastered to his face as he gasps and lets out a strained yell that makes it sound like he's in pain. His first splash and gaps out โอเค Amicus ก็โผล่ขึ้นมาครับผมแล้วก็ร้องคำรามนะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยู่ในแบบอาการเจ็บปวดเหมือนก็คิดลักษณะแบบคนแบบโอ้ลงไปแช่น้ำแบบรู้สึกสบายตัวอะไรประมาณนั้นแต่มันแบบแต่มันกลายเป็นว่าน้ำน่าจะร้อนเกินหรือเปล่าเอา John Cena, are you all right? โอเคเปล่า I walk up to the edge, feeling the hot water under my feet. ฉันเดินไปที่มุมนะฮะไอร้อนก็โดนที่เท้าครับผม Amicus, fine, just getting used to it. And now I am. โอเคฉันแค่ค่อยๆปรับตัวแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว Amicus grins up at me. Amicus มองไปที่ฉัน I stand there in my underwear, frowning down at the water. ฉันใส่กางเกงในอยู่ฮะแล้วก็ค่อยๆจุ่มตัวลงไปในน้ำครับผม Amicus, come in. It feels good. มาเลยมันรู้สึกดีนะ John Cena, that didn't look like it felt good.
นั่นไม่ได้ทำให้รู้สึกเหมือนแบบรู้สึกดีเลยนะ Amicus, quit being such a flower and get in. It's only the first few seconds that are painful. รีบลงมาอย่าทำตัวอ่อนแอไปเลยมันแค่รู้สึกเจ็บไม่กี่วินาทีเอง Flower, the main insult used by the wolves when attacking someone's masculinity. ดอกไม้ฮะดอกไม้นี่คือเป็นศัพท์ที่หมาป่าใช้ในการที่ด่าทอฮะกับคนอื่นที่มีกล้ามเนื้อมีพละกำลังครับผมนะฮะทำตัวอ่อนแอว่าอย่างนั้นเถิดฮะ flowers นะครับ John Cena, well, I guess you do have a really low pain tolerance, so. โอเคแต่ฉันคิดว่านายก็ไม่ค่อยมีแบบว่าความอดทนเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บปวดนะ I start to dip a toe in. ฉันส่วนตัวเราก็ค่อยจุ่มตัวลงไปนะฮะ Amicus, hey. Hey Amicus glares up at me, then grins, and I know that look well by now. อเมริคัสก็มองขึ้นมาที่ฉันมองขึ้นมาที่เรานะฮะ John Cena, hey, don't. ไม่นะ The wolf glides up to the edge of the pool with only half of his muzzle sticking up from the water, like an ominous, furry shark fin. Furry shark fin เจ้าหมาป่าตัวนั้นนะครับผมก็เคลื่อนตัวไปที่ขอบสระนะฮะมีจมูกโผล่ขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำครับเหมือนกับฉลามมีขนนะฮะคิดดูก็เหมือนแบบมีจมูกโผล่ขึ้นมาที่ผิวน้ำเลื่อนตัวผ่านขอบสระมาครับผม I start to move back, but that's when Amicus suddenly rises out of the water, stepping onto an underwater bench along the edge of the pool that I hadn't seen. เราก็ค่อยๆเคลื่อนตัวกลับไปก่อนที่อามิคัสจะเข้ามาถึงนะครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าข้างล่างใต้สระเนี่ยมีเก้าอี้นั่งอยู่ด้วยครับผม He wraps his arms around me, his hot, fur-plastered body squeezing against me for a moment, then squeezing even harder as he physically lifts me off the ground and falls back into he pool. Back into he pool พูดง่ายๆครับผมก็คืออามิคัสเนี่ยจับเราแล้ว พยายามกดลงมาลงมาในสระนะครับผมเพราะว่าเราทำตัวแบบเหมือนแบบกระหยองกระแยงไม่ยอมลงสระสักทีครับผม I only have a moment to try and fight the wolf off, uselessly pushing at his bulk before I'm plunged into the steaming hot water. I'm only have a moment เรามีโอกาสที่จะสู้กับไอ้หมาป่าเพียงแค่แป๊บเดียวครับก่อนที่จะถูกดึงลงมาในสระครับผม For a moment I wonder if I'm going to boil alive, but as soon as Amicus lets me go and my head breaks through the surface, I can already feel the sting wearing off into a pleasant warmth. พอดึงลงมาครับผมก็เหมือนแบบถูกต้มนะฮะซึ่งมันร้อนมาก I cough a few times, making a face at the salty tasting water, spitting it out. Salt tasty เหรอ Bad taste? Don't worry, it's just the minerals in the water. รสชาติแย่งั้นเหรออย่ากังวลไปเลยมันก็เป็นเกลือแร่ที่อยู่ในน้ำนะ I shove a wave of water into Amicus's face, sending it right into his open mouth. เราก็สาดน้ำเข้าไปในปากของเจ้าอามิคัสครับผม He coughs and spits, choking on the water I just forcibly slammed down his throat. เขาเจ้าอามิคัสก็สำลักนะครับผม Amicus, bleg. U.S. ไอ้บ้านี่ The wolf paws the water out of his eyes, looking ready to try and splash me as well. เจ้าหมาป่าก็มองจ้องเขม็งมาที่เราครับผมแล้วก็พยายามที่จะสาดน้ำกลับนะ He sees me also at the ready though, hands up to my chest and ready to send another wave into his face. He sees me also the ready to send another wave ก็คือก็เตรียมตัวที่จะสาดน้ำกลับนั่นเองครับไม่มีอะไร Well, that's enough rough housing, I guess. Stuff like that is best left for the lake. โอเคน่าจะพอกันสำหรับแค่นี้นะสมมติจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะสนุกกว่าถ้าเกิดเป็นที่ตรงทะเลสาบนะ John Cena, hey, you started it. แต่แกเป็นคนเริ่มนี่ Amicus ignores me,
instead moving to sit on the underwater bench. อามิคัสไม่สนใจแล้วฮะแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะฮะเก้าอี้ในสระเก้าอี้ใต้สระหนูเรียกอะไรดีวะเก้าอี้ที่อยู่ในสระนะฮะ I do the same, sitting a foot away from the wolf, enveloping my face in the steam that rises off the water. เราก็ทำตามนะผมนั่งห่างประมาณฟุตหนึ่งฮะแล้วก็ค่อยๆให้น้ำร้อนเนี่ยผ่านเข้าไปในร่างกายครับ Amicus, doesn't this feel good? มันรู้สึกดีไหมล่ะ Now that I'm actually paying attention to the sensation of the water, I have to agree. นั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันฮะที่เราได้รู้สึกถึงแบบความรู้สึกของน้ำร้อนนะฮะซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันรู้สึกดีมากเลยนะฮะ The heat seems to seep through my skin and into the muscle, sending a pleasant shiver up my spine even though I'm completely warm. โอเคก็แบบความร้อนก็ไหลไปตามผิวหนังไปตามกล้ามเนื้อนะฮะรวมถึงตามเส้นสันหลังอะไรพวกนี้ก็คือแบบรู้สึกดี John Cena, yeah Amicus, I need to do this more often. All of this official business nonsense is starting to weigh on my mental capacities. เนี่ยฉันจะต้องทำแบบนี้บ่อยๆมากเลยนะเพราะว่าไอ้พวกธุรกิจปัญญาอ่อนนั่นน่ะมันทำให้ฉันปวดหัว John Cena, is it really nonsense? มันปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ Amicus, for the most part, it really is. So much useless etiquette and protocol. Sometimes, I completely understand what it is Cassius dislikes about the current way of things. มันก็เป็นส่วนใหญ่นะมันก็จะเปลี่ยนกับพวกเกี่ยวกับกฎปฏิบัติต่างๆซึ่งฉันก็พอเข้าใจว่าทำไมแคชเชียสเนี่ยถึงไม่ชอบการปฏิบัติของพวกนี้เนี่ย John Cena, what way of things? พวกอะไรงั้นเหรอ Amicus, oh, just the way politics work, never saying what we're actually thinking, using coded language. It slows things down, but I know that there's a reason for it. Keeps things civil and peaceful, mostly. มันก็เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะแล้วก็พูดในสิ่งที่พูดอ้อมๆนะฮะ using code language นะฮะก็คือพูดอ้อมๆซึ่งมันทำให้เราเข้าใจยากแต่ฉันก็พอเข้าใจอยู่แหละว่ามันต้องเกี่ยวกับประชาชนความสงบสุขนะ John Cena, and Cassius would do away with that. แล้ว Cassius ก็เอากับเขาด้วยเหรอ Amicus, he would do away with many things, current political protocol being one of them. It's one of the main reasons he's so popular. เขาก็ทำได้หมดนั่นแหละแล้วก็พวกข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการเมืองอะไรพวกนี้ด้วยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นที่ชื่นชอบนะชื่นชอบมันคือพวกการเมือง John Cena, well, you seem to kind of agree with it. Getting things done without all of that official business nonsense in the way could be a good thing. Okay, you seem to have kind of agree with it. ก็คือดูเหมือนว่านายก็จะเห็นด้วยนะเรื่องการที่จะทำธุรกิจปัญญาอ่อนมันก็บางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องดี Amicus, Amicus sinks lower into the water until it's up to his neck. Amicus sink Amicus ก็จุ่มตัวลงไปฮะจนถึงคอครับผม Amicus, remember the story I just told you about Drusus and Mira? จำถึงเรื่องที่ฉันเล่าให้ฟังได้ไหมล่ะเกี่ยวกับเรื่องของ Drusus แล้วก็ Mira เนี่ย John Cena, yeah จำได้สิ Amicus, well, whether that story is true or not, he was the one that started the way we do things to this day. Before him, well, we had a string of populist emperors, and the results were not great from what I've read. สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดรูซุสเนี่ยได้กระทำไว้ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกษัตริย์ปกครองเป็นพวกpopulist แบบพวกประชานิยมนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องไม่ดีนะฮะจบด้วยไม่ดีตามที่ฉันได้อ่านมานะ Amicus, honestly, I completely understand what it is that makes Cassius appealing to the people, and it's something that I sometimes want to do myself.
The only thing holding me back is history. โอ้พูดยาวจริงเว้ยจริงๆแล้วเนี่ยฉันก็เข้าใจนะว่าทำไมแคชเชียสเนี่ยถึงเข้าถึงพวกผู้คนง่ายนะ something แต่แล้วก็ฉันก็อยากจะทำแบบนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ลังฉันไว้เนี่ยก็คือพวกประวัติศาสตร์นะ Amicus, time and time again, whenever a leader like Cassius has come around, it only results in a weak, isolated empire. เป็นหลายๆครั้งนะที่มีผู้นำคล้ายๆแคชเชียสมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลให้อ่อนแอแล้วก็ทำให้อาณาจักรเนี่ยอยู่ถูกโดดเดี่ยว John Cena, well, from what little I've heard, isn't that how it is now? แต่ว่าตามที่ฉันได้ยินมามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนี่ Amicus, well, yes, but that's because we've never fully transitioned into an outward-looking and outreaching empire. Drusus started it, but it's taken us 10,000 years to get here. It was much worse back then, and that's what Cassius wants to go back to. ใช่นะแต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะก้าวไปข้างหน้าจนดูซัสเนี่ยเริ่มต้นมันเมื่อ10,000 ปีที่แล้วนะพวกเรามาถึงพวกเราถึงมาจุดนี้ได้แต่ว่าแคชเชียสเนี่ยก็อยากจะกลับไปสู่ที่เดิมนะ Amicus, I intend to take some of the final steps so that we may join the other siblings on the journey to parenthood. ฉันก็อยากจะทำอะไรบางอย่างนะเพื่อที่จะก้าวไปถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะไปร่วมกับพวก siblings และการเดินทางไปหา parenthood นะฮะ John Cena, oh, so that's the goal for everyone? To become a parent? แล้วนั่นก็คือเป้าหมายของทุกๆคนเหรอการที่กลายเป็นparent น่ะ Amicus, yes, and to continue the spread of our culture beyond the galaxy. ใช่แล้วก็เผยแผ่วัฒนธรรมของเราไปตามทั่วทุกกาแล็กซี John Cena, so what makes you a parent? แล้วอะไรทำให้นายถึงเป็น parent ล่ะ Amicus, when we can travel to other galaxies in a practical manner. เมื่อเราสามารถไปตามกาแล็กซีต่างๆได้นะ John Cena, oh, so why not just use the stretch drive for that? แล้วทำไมถึงไม่ใช้ stretch drive เอาล่ะ Amicus, it is not possible to harness enough power to use the stretch drive for such distances. The parents have a different method, but they haven't told us how, obviously. จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ stretch drive เนี่ยมันก็ไปได้ไม่ไกลถึงขนาดนั้นนะพวก parent เองเนี่ยก็มีวิธีแต่ว่าพวกเขาไม่เคยบอกเรา John Cena, so are you close to doing it? แล้วนายจะทำได้หรือยังเนี่ยนายจะทำได้หรือยังล่ะAmicus, to intergalactic travel? No. ข้ามจักรวาลงั้นเหรอยังJohn Cena, is anyone? แล้วมีใครทำได้หรือยัง Amicus, well, there are rumors that the Chemians are on the verge of it. It wouldn't surprise me. It's assumed that they already know how to use their own stretch drive. มันก็มีข่าวลือมาว่าพวกเคมียนเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วนะแต่มันก็ไม่ค่อยทำให้ฉันตกใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็สามารถalready know how to use เพราะว่าพวกเคมียนเองเนี่ยก็รู้วิธีการใช้ stretch drive ของเขาเองแล้วเนี่ย This talk about the stretch drive reminds me of something. การพูดถึง stretch drive เนี่ยทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างได้ John Cena, Suo, when I was out serving Cassius. แล้วตอนนั้นที่ฉันได้ไปเสิร์ฟได้ให้บริการแคชเชียร์อยู่เนี่ย Amicus growls softly in his throat as I remind him. Amicus คำรามในลำคอนิดนึงฮะตอนที่เราพูดถึงแคชเชียร์เรื่องนี้ครับ John Cena, well, they were talking about stuff, about the stretch drive depletion, or whatever,
พวกเขาเนี่ยพูดถึงพลังงานที่หายไปของ stress drive นะครับหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ Amicus, oh, โอ้ John Cena, yeah, so, apparently no one knows why your parents stopped talking to you guys? And Virginia was saying that you might never leave the star system again? เอ่อพวกเขาเนี่ยพูดถึงว่าทำไม parent เนี่ยถึงหยุดที่จะพูดคุยกับพวกนายและเวอร์จิเนียเนี่ยก็พูดอีกว่าพวกนายเนี่ยจะไม่สามารถออกไปจากระบบสุริยะนี้ได้อีกต่อไปแล้ว Amicus, oh, โอ้ I frown at him. เราก็แบบมองไปที่เขาฮะ Amicus, well that was rather presumptuous of her. อันนั้นก็เป็นการสันนิษฐานของเธอนะ John Cena, is it true? มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า Amicus, well, no. I mean sure, it doesn't happen often, but they stopped immediately after father's death. There's no other explanation than that our parent knew that there would be issues with the emperorship. มันก็ไม่มีนะแต่ว่าฉันมั่นใจเลยว่าพวกเขาหยุดทุกอย่างเนี่ยหลังจากที่การสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพ่อนะซึ่งมันช่วยอธิบายทุกอย่างว่าพวก parent เนี่ยรู้ว่ามันต้องมีปัญหากับการเป็นกษัตริย์นะฮะ emperorship. Amicus, the stretch and contact with our parent will be re-established once I become emperor. I promise you that, John Cena. stretch และการติดต่อของพวกเราถึง parent เนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อฉันเป็นกษัตริย์นะฮะฉันสัญญาเลยจอห์นซีนา Amicus says it with his usual confidence, but that doesn't settle the anxiety in my stomach. วิคัสนะฮะก็พูดอย่างมั่นใจนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราหายเครียดเลยฮะ I sigh in frustration, closing my eyes. เราถอนหายใจแล้วก็หลับตาลง John นะฮะ Cena, why is everything so complicated with you? ทำไมทุกอย่างมันช่างยุ่งยากกับนายจริงๆเลยนะ Amicus, what do you mean? นายหมายความว่ายังไงเหรอ John Cena, if you just tell me the actual truth about everything that's going on, I wouldn't feel like I'm being hit over the head with something new every other day. ถ้าเกิดนายพูดความจริงให้ฉันฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยฉันคงไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับไอ้เรื่องใหม่ๆแบบนี้หรอกนะ Amicus, John Cena, stop worrying. I know things seem unsure, but it's only because of the precarious position our empire is in right now. Once I become emperor, things will settle and we will figure out how to get you home. จอห์นซีนาหยุดกังวลได้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างฉันรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่แน่นอนนะแต่สิ่งที่ฉันมั่นใจเนี่ยก็คือว่าการขึ้นเป็นกษัตริย์ของฉันเนี่ยแล้วพอฉันเป็นกษัตริย์เนี่ยฉันก็จะรู้วิธีที่จะส่งนายกลับบ้านเอง Amicus sets a paw on my shoulder and I turn to look at him, my expression probably still gloomy. Amicus เนี่ยก็เอามือมาแตะที่ไหล่ของเรานะฮะแต่ว่าสีหน้าของเราเนี่ยก็ยังแบบเป็นกังวลอยู่ฮะ Amicus, I will get you home, John Cena. That I promise. And even if the stretch isn't immediately restored, I will find a way, even if it means making some sort of deal with another sibling, like the Chemians. ฉันจะพานายกลับบ้านเองจอร์ซีนาฉันสัญญาเลยฉันถึงแม้ว่าถ้าเกิด stress drive เนี่ยมันจะไม่ได้ฟื้นกำลังกลับมาถึงแม้ว่าเราจะต้องทำการทำพันธสัญญาอะไรบางอย่างกับไอ้พวก sibling อย่างพวกเคเมียนเนี่ยด้วยเนี่ยนะ Amicus frowns at his last statement. Amicus ก็แบบเสียงกังวลกับสุดท้ายstatement สุดท้ายอยู่ฮะก็คือไอ้ Amicus เนี่ยไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพวกเคมีสักเท่าไหร่ฮะ Still, จริงๆก็ that พูด does อยู่ set กับ me at รวม ease, ๆพวก and I place a hand on his paw. That
does set me at ease and I place a hand on his paw นั่นก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับผมแล้วก็เราก็เลยวางมือไว้ที่มือของอมิคัสนะครับ John Cena, thanks, amicus. ขอบคุณนะอมิคัส Amicus's very serious mood dissipates and his ears come up as he smiles. อมิคัสก็ very serious mood dissipate ก็คือหน้าตา serious เนี่ยก็หายไปครับผมก็หูตั้งขึ้นมาแล้วก็ยิ้มอีกครั้งหนึ่งครับ Amicus, so you're feeling relaxed again? That is why we're here, you know. ตอนนี้ก็กลับมา relax อีกครั้งแล้วใช่ไหม I smile. เรายิ้มได้อีกครั้งนึงครับ John Cena, yeah, I guess so. ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ Amicus, good. ดี We fall into a bit of a silence then, and I lean my head back against the ledge of the pool, letting the warmth take over my body. เราก็ตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็เราก็พิงตรงขอบสระนะฮะให้ความร้อนผ่านร่างไปครับ It makes me feel heavy and tired, but good. มันทำให้ฉันรู้สึกแบบหนักแล้วก็เหนื่อยฮะแต่ว่ารู้สึกดี My head slips off the ledge a few times as I doze off a bit, each time waking up before my head can go into the water. มึงจะเป็นลมแล้วแน่เลยกูว่ามึงแช่น้ำร้อนจนมึงเป็นลมได้เลยฮะเพราะว่ามันบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็เหมือนแบบค่อยๆจุ่มลงไปในน้ำก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็แบบลุกขึ้นไปนั่งอีกทีหนึ่งครับ Amicus notices the third time this happens. Amicus รู้ว่าอันนี้มันเป็นครั้งที่3ที่เกิดขึ้นแล้ว Amicus, sleepy. ง่วงกันเหรอ John Cena, a little. นิดนึงนะ Amicus, lean against me so that you don't make the bottom of the pool your new bed. ปิงฉันสิก่อนที่นายจะลงไปนอนอยู่ใต้สระนั่นนะ I hesitate. เรารอแป๊บหนึ่งครับผม Amicus, don't worry. We already share the same bed. อย่ากังวลไปเลยเราก็นอนเตียงเดียวกันอยู่แล้วนี่ Amicus stretches an arm out over the ledge behind my head, not even looking at me as he does. Amicus ยื่นมือยื่นแขนมาให้ฮะเหมือนแบบว่าเป็นให้นอนหนุนนะประมาณนั้นนะครับผม I get the weird feeling that I'm in a movie theater and my date just tried to casually rest his arm on the back of my chair. เราก็รู้สึกแปลกๆนะฮะเหมือนแบบกำลังนั่งดูหนังอยู่ฮะตอนกำลังเดทอยู่นะครับผมแล้วก็แบบกำลังพิงแขนอยู่ตรงนั้นนะฮะ But my head feels even heavier than the rest of my body, so I give in, letting it rest against Amicus's massive bicep and shoulder. มึงกำลังจะเป็นลมชัวร์ป้าบถ้าเกิดมึงขึ้นจากสระนะคือมันบอกว่ารู้สึกว่าตอนนี้หัวหนักมากเลยก็เลยเอาหัวไปซุกไว้ตรงแขนฮะตรงแขนตรงไหล่ของอามิคัสนะครับ I close my eyes, but then crack them open just a bit to look at Amicus. ฉันหลับตาลงครับแต่ก็แอบหลีตาดูอามิคัสนิดนึงนะครับ He seems to be trying to stifle a smile. ดูเหมือนว่าอามิคัสก็จะยิ้มกุ้มกลิ่มนะฮะ We've had a few moments like these. เรามีช่วงเวลาแบบนี้มาเป็นบางครั้งนะครับผม At this point, I'm not sure if it's because he likes me, or because he sees me as some sort of actual pet, like a cat curling up in your lap. ฉันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วณจุดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาชอบฉันหรือว่าฉันทำตัวเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาเหมือนคล้ายๆเวลาแมวมาขดตัวอยู่บนตักนะฮะ I don't have much time to give it much though, because I start to fall asleep again. ฉันไม่มีเวลาคิดแบบนั้นเยอะนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะหลับแล้วครับผม I'm not sure how long I'm asleep, seconds or minutes, but that's when I hear the door open. ฉันไม่รู้ว่าหลับไปนานเท่าไหร่ฮะกี่นาทีหรือกี่วินาทีครับผมจนได้ยินเสียงประตูเปิดครับผม It's not a loud sound, but Amicus jumps which makes me jump. เสียงมันไม่ได้ดังมากครับผมแต่ว่าก็ทำให้อามิคัสสะดุ้งพออามิคัสสะดุ้งเราก็สะดุ้งตามครับ We both look toward the door. เราทั้งสองคนมองไปที่ประตูครับ Neferu stands there, his eyes on us, that same smile on his face. เจ้าเนฟูรูฮะก็เดินเข้ามาครับผมแล้วก็มองมาที่เราฮะแล้วก็ยิ้มเหมือนตาของมันครับผม Neferu, oh, imagine running into you again today.
โอ้ไม่นึกไม่ถึงเลยว่าจะเจอนายอีกครั้งหนึ่งนะ Again, Neferu talks directly to me. อีกครั้งหนึ่งที่เจ้าเนฟูรูพูดตรงมาที่เรานะฮะ Without waiting for an answer, he strides in, paws busily tugging at his loincloth. Paul busily tugging at his loin cloth ก่อนที่จะแบบว่าพอพูดแล้วก็ไม่ได้รอคำตอบเลยครับผมเขาไอตัวเนฟรูเนี่ยก็ยื่นhe strides in Paul busily tugging ก็เหมือนแบบมือซุกไปที่ผ้าอ๋อ Neferu, I'm sorry, I've come to the baths every day for the past week, but I've never encountered anyone. โอ้ต้องขอโทษด้วยนะฉันมาที่นี่ตั้งแต่ทุกวันหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะแล้วก็ไม่เคยเจอใครเลย He strips off his loincloth, now only in his undergarments. เนฟลูก็ถอดผ้าออกครับจนเหลือแต่กางเกงในครับ Neferu, I was beginning to think it was never put to use. ตอนแรกก็คิดอยู่เลยว่าคงไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้นี่เลยนะเนี่ยนะ He starts to unwrap said undergarments. แล้วเขาก็ค่อยๆถอดกางเกงในเหรอ unwrap said undergarment Neferu, I found that strange considering how incredibly relaxing the water is. It's such a great way to clear the mind and meditate. ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าที่นี่เนี่ยการแช่น้ำตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้สมองโล่งขึ้นเลยนะเนี่ย He unwraps his underwear, the cloth tied in a way that looked much more complicated than my own. รู้สึกว่าเจ้านี่ก็จะเริ่มถอดกางเกงในครับผมซึ่งมันก็ดูยากกว่าที่เราเคยเห็นนะฮะ Neferu, not that I mind. I always enjoy good company and conversation. อย่ากังวลฉันเลยฉันเนี่ยชอบที่จะมีเพื่อนที่อยู่คุยด้วยนะ I have just enough time to notice the anatomical differences between Amicus and Neferu before I look away, feeling awkward staring at someone I barely know in the nude. เราก็รู้สึกแปลกประหลาดฮะก็แบบหันมองไปทางอื่นนะครับผมเพราะว่ารู้สึกแปลกที่เห็นคนที่ไม่ค่อยรู้จักนะฮะยืนแก้ผ้า อยู่นะครับ I'm not sure who he's talking to either, whether he's moved on from me to Amicus, or if he's still exclusively zeroed in on me. ตอนนั้นเองนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดอยู่กับอามิคัสหรือว่าพูดอยู่กับเรากันแน่นะฮะ Either way, Amicus answers while I stare at the steamy water. แต่ยังไงก็ตามครับอามิคัสก็ตอบเขาฮะตอนที่เรากำลังจ้องไปที่ไอความร้อนฮะ Amicus, ERM, I see. I also enjoy the baths. It's just that we tend to be so busy these days. งั้นเหรอจริงๆฉันก็ชอบในอาบน้ำที่นี่นะแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งไปหน่อยนะ Neferu, oh, I imagine. นึกออกเลยนะ Neferu's voice gets closer behind me as he speaks, his soft footsteps barely audible. เดฟรูนะฮะก็ค่อยๆขยับมาข้างหลังเราครับผมตอนที่เขากำลังพูดฮะเสียงเดินของเขาก็แทบจะไม่ได้ยินนะครับผมก็คือน่าจะเดินขอบสระมาหา Neferu, being adrift without an emperor can really hamper an empire. Being adrift without an emperor can really hamper an emperor รู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนจะเป็นเฟสนะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นวลีใช่ไหมไม่แน่ใจว่าวลีนี้มันหมายความว่ายังไงนะ At this point, it sounds like Neferu is standing just over me, and I can only imagine what else is just over me. จนกว่านั้นเองนะครับผมเราก็รู้สึกว่าเจ้าเนฟรูเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างหลังเราฮะทำให้เราไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่ามีอะไรที่อยู่บนหัวเรานะครับ Amicus is craning his neck, looking up at the jackal. อามิคัสก็แบบกระแอมใส่ครับผมมองขึ้นไปที่เจ้าเนฟรูนะฮะ Amicus, well, we do have an emperor, just not the official one, yet. พวกเราก็มีกษัตริย์นะเพียงแค่ยังไม่เป็นทางการเท่านั้นแหละ Neferu, indeed. Indeed ก็อย่างนั้นนั่นแหละนะ I hear a soft splash next to me, and out of the corner of my eye, I see one of the jackal's legs dip into the water to stand on the bench, followed by the other.
ตอนจังหวะนั้นก็เจ้าเนฟรูก็ค่อยๆลงมาในสระนะครับผม Neferu, ahh, that's nice. I took a rather long walk in the gardens today. It's left my paws rather sore. This is a welcome reprieve. รู้สึกดีเป็นบ้าเลยหลังจากที่เดินอยู่ในสวนตลอดทั้งวันนะนี่มันช่างแบบดีเสียเหลือเกิน Amicus, MMH. MMH Amicus grunts next to me, then actually pulls me in a bit with his arm. Amicus มองมาที่เราฮะก่อนที่จะดึงตัวเราเข้าไปครับผม Neferu then gently hops off the bench to submerge himself up to his neck. เนฟรูก็ค่อยๆหย่อนตัวลงไปครับผม He lets out a soft, drawn-out sigh, his eyes closed before he pulls himself up onto the bench, right next to me. He lets out the soft his eye closed before he pull himself on the bench เดี๋ยวนะ he pull himself โอเคก็เหมือนแบบพอค่อยๆจุ่มตัวลงไปในน้ำใช่ไหมฮะก็เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาเรียกว่าลุกไหมเรียกขยับตัวขึ้นมานั่งดีกว่าครับผม Amicus lets out a sigh of his own, though this one is much shorter and very annoyed sounding. Amicus ก็แบบทำเสียงแบบถอนหายใจฮะแต่ว่าอันนี้ก็จะสั้นกว่าแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันดูแบบเป็นเสียงถอนหายใจที่แบบน่ารำคาญน่ะมึงทำอะไรของมึงวะเนี่ย Neferu, we don't have baths like this in our palace. I might request one though, once I return home. ที่ปราสาทเราเนี่ยไม่มีอ่างน้ำแบบนี้เลยนะฉันอาจจะขอให้สร้างสักอันหนึ่งตอนที่ฉันกลับมาที่บ้านนะ Amicus, MMH. รู้สึกว่าจะแบบตอนนี้ที่เหลือขั้นตอบจากฝั่ง Amicus แล้วครับ Again, Amicus barely responds, letting out a half-hearted grunt. Amicus barely responds, letting out half-hearted grunt ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย Amicus ก็ขี้เกียจจะตอบแล้วครับผมปล่อยแค่เสียงแบบคำรามออกมาแบบครึ่งเดียวด้วยซ้ำนะ At this point, the wolf has his arm completely around me, practically pulling me into his chest. ถึงตอนนี้นะฮะเจ้าหมาป่าตัวนี้ก็ดึงเราเข้าไปนะฮะซุกอยู่ที่หน้าอกของเขาครับผม It's awkward, and we sit like that for a while, maybe about 5 minutes before Neferu finally speaks again. แล้วเราก็อยู่เงียบๆแบบนั้นสักพักหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่า5 นาทีหรือเปล่านะผมจนเจ้าเนฟูรูเนี่ยพูดอีกครั้งหนึ่งครับ Neferu, so how long have you been here, John Cena? จอห์นซีนานายมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ย I give a start, then look up at Amicus. เรามองไปที่ Amicus นะครับผม One of his eyes twitch, but he gives me a short nod. His eye twitch เหมือนแบบตาข้างหนึ่งของเขากระตุกฮะก่อนที่จะพยักหน้าให้เราครับผม John Cena, ER, 2 week. 2 สัปดาห์นะ Again, I have to hold my breath to stop myself from laughing at my caveman speak. และเป็นอีกการหนึ่งนะที่เราจะต้องแบบพยายามกลั้นหัวเราะนะครับผมการที่แบบว่าใช้สำเนียงคนถ้ำ มนุษย์ถ้ำ For some reason, it's incredibly hilarious even when the situation is totally serious. มันอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนี่มันเป็นเรื่องซีเรียสแท้ๆแต่มันก็ตลกนะฮะ Neferu, so you need permission to speak to me? I did not know that you were so strict with your slaves, Amicus. แล้วนายจะต้องขออนุญาตในการที่จะคุยกับฉันด้วยเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะว่านายเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดกับทาสของนายนะ Amicus. Amicus coughs in surprise. Amicus ไอนะฮะไอแบบตกใจอ่ะ Amicus, he's my pet, not a slave. พวกเขานั่นเขาคือสัตว์เลี้ยงของฉันไม่ใช่ทาส Neferu, oh. Maybe it's a lingua issue, but from what I've seen, there's very little difference. You do enslave your children after all, no. แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าการ
ปัญหาจากเครื่องแปลงภาษานะแต่ว่าตามที่ฉันเห็นเนี่ยมันก็มีการแตกต่างกันนิดนึงนะซึ่งนายเองเนี่ยก็กักขังพวก children ไม่ใช่เหรอ Amicus is quiet for a moment, and I look back up at him to see him staring at the jackal, his mouth open. Amicus ฮะก็หยุดนิ่งไปพักหนึ่งครับผมแล้วก็ and I look back up to him and see him staring at the แล้วเรานะฮะก็มองไปที่เจ้าอามิคัสนะครับผมอ้าปากค้างไว้นิดนึงฮะไปทางของเจ้าเนฟรูนะ Neferu, are you alright? แกโอเคไหม Amicus, excuse me, but I'm finding your questions a bit pointed. ขอโทษนะแต่ฉันเห็นว่าคำถามของนายมันa bit pointed รู้สึกตรงไปตรงมางั้นเหรอสวัสดีทุกๆคนครับผม Neferu, oh, I'm sorry. I've been told our way of speaking can be a bit blunt by your standards. But consider that the topic of slavery is simply always pointed. จากประโยคนี้ก็คือสรุปง่ายๆครับก็คือว่าเหมือนแบบเจ้าอามิคาซาโดนแทงใจดำเรื่องการเก็บเป็นทาสการกักขังทาสนะครับผมที่เจ้าจากเนฟรูรู้มานะฮะ Amicus, well, why don't we move to a less pointed topic, then? แล้วทำไมเราไม่คุยกับเรื่องแล้วเราทำไมเราไม่คุยกับเรื่องอื่นกันล่ะฮะคือแบบเปลี่ยนเรื่องคุย Of course. So, John Cena, what is your species? I must say that I've never seen your kind before. อ๋อได้สิจอห์นซีนาแล้วนายเป็นสายพันธุ์อะไรล่ะรู้สึกว่าฉันไม่เคยเห็นพวกอย่างนายมาก่อนเลยนะ Amicus's arm tightens around my shoulder again, but he doesn't say anything, staring straight ahead at the other side of the pool. รู้สึกว่าเจ้าอามิคัสจะตั้งชื่อให้เราเรียกอยู่นะว่าเราเป็นสายพันธุ์อะไรจะลืมไปแล้วอามิคัสเองครับผมก็จับไหล่ของเราไว้แน่นนะครับผมมองไปstaring straight I hate the other side เหมือนแบบมองไปฝั่งหนึ่ง John Cena, Simeon. ซิเมียนใช่แล้วซิเมียนฮะเป็นชาวซิเมียนครับผม Neferu chuckles next to me. เนฟรูหัวเราะคิกนะฮะ Neferu, you know, you don't have to speak in such a simple way to me. I already know that you can converse well enough. นายรู้ไหมว่านายไม่ต้องพูดอะไรครับง่ายๆกับฉันหรอกนะเพราะว่าฉันรู้ดีเนี่ยว่านายเนี่ยรู้ว่าฉันพูดอะไรนะ I stiffen up, but Amicus jumps in for me. เราเองก็แบบเริ่มกลัว stiff up แต่ว่าเจ้าอัมบิคัสก็รีบเข้ามาช่วยนะครับผม Amicus, what are you talking about, Jackal? แกกำลังหมายความว่ายังไงฮะเจ้าแจ็คโคก็คือเจ้าเดฟลูตัวนี้ฮะแจ็คโคทำไมมันเรียกว่าแจ็คโควะเหมือนดรแจ็คโคหรือพวกแบบนี่หรอดรแจ็คโค Neferu, เรื่องอะไรวะลืมแล้ว oh, are we already jumping to informal language? Well, I'm simply referring to his intelligence, Wolf. I'm confused as to why he's downplaying it for me. เหมือนเจ้าเนฟูรูจะสงสัยนะครับว่าเราน่ะแกล้งโง่หรือเปล่านะครับผมนะฮะ Amicus, well, I don't know how you know anything about him. Come John Cena, let's head back to my room. ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกเนี่ยรู้เรื่องอะไรมาบ้างนะมากลับห้องกันดีกว่านะจอห์นซีนา Amicus stands and pulls me up, but Neferu stands with us, reaching out for one of the white towels. อามิคัสนะยืนแล้วก็ดึงตัวเราขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเจ้าเนฟูรุเนี่ยก็ยืนขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม reaching out for one of the white towel ก็แล้วก็ยื่นมือไปหยิบผ้าเช็ดตัวครับ Neferu, that is why I'm trying to make conversation with him, but if he needs your permission to do anything, including speak, then maybe I should leave your slave alone.
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันพยายามที่จะคุยกับเอ่อคุยกับเขานะแต่ถ้าเกิดเขาต้องมีเขาจะต้องขออนุญาตในการคุยและคุยจากนายแล้วก็นะฉันสงสัยจะต้องปล่อยทาสของแกอยู่คนเดียวสินะ Amicus turns on the Chemian, not bothering to hide his anger anymore. Amicus turn on the Chemian not bothering เหมือนแบบจะเริ่มแบบไม่สนใจเจ้าเคเมียนตัวนี้แล้วครับผมจะเดินหนีไปแล้ว Amicus, he is not a slave. Please refrain from calling him as such. เขาไม่ใช่ทาสแล้วหยุดเรียกกับเขาแบบนั้นสักที Neferu, if he isn't, then he should be able to speak freely. ถ้าเขาไม่ใช่เขาก็ต้องพูดเมื่อไหร่ก็ได้สิ Amicus, he is able to speak freely, Jackal. เขาอยากจะพูดเมื่อไหร่ก็ได้นะ Jackal. Neferu, then I have to wonder why he asks your permission and stupefies his speech. It's all a bit odd, isn't it? ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาขออนุญาตแกนี่แล้วก็ทำพูดเหมือนโง่ๆแบบนั้นด้วยใช่ไหมล่ะ Amicus, again, I don't know how you know anything about him. และอีกครั้งหนึ่งฉันไม่รู้ว่าแกไปรู้อะไรกับเขามาบ้างนะ Neferu, Alex told me. อเล็กซ์บอกฉันมานะโอ้มันไปสืบมาจากอเล็กซ์งั้นเหรอรู้สึกว่าอเล็กซ์เป็นแมวที่แบบแมวรู้โลกรู้วะ The jackal grins and I note that he's using Alex's shortened name. รู้สึกเหมือนว่าเจ้าแจ็คโคเนี่ยรู้ว่าเราใช้ชื่อย่อของอเล็กซ์ด้วยครับผมซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยมีใครเรียกอเล็กเซียนว่าอเล็กซ์ครับ Amicus stares in surprise. อามิคัสก็มองด้วยความตกใจฮะ Neferu, so don't worry, John Cena, you can speak without worrying about what I might learn. แล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะจอห์นซีน่านายสามารถคุยกับฉันได้โดยไม่ต้องกังวลว่าฉันไปรู้อะไรมานะมันน่าจะบอกทุกๆอย่างแน่เลยดูเราจะจากลักษณะแล้วฮะ Neferu sets a paw on my shoulder, and Amicus's hackles raise. เจ้าเนฟรูก็วางมือไว้ที่ไหล่ของเราครับผมแต่ว่าอามิคัสก็รู้สึกแฮกเคิลเรสเหมือนกับกระแอมบอก Gently but firmly, he reaches out to move Neferu's paw off my shoulder. อามิคัสนะก็ค่อยๆเอามือของเจ้าเนฟรูเนี่ยออกไปจากไหล่ของเราครับผม Amicus, please, do not touch my pet. อย่าจับได้โปรดอย่าจับสัตว์เลี้ยงของฉัน Neferu, oh, so he needs permission to be touched as well. หรือว่าเขาจะต้องได้รับอนุญาตในการจับด้วยงั้นเหรอไอเชี่ยนี่แม่งกวนตีนว่ะ Amicus steps sideways, partially blocking me from the jackal's view. อามิคัสก็เดินไปข้างๆนะฮะเหมือนแบบว่าพยายามที่จะกันเราระหว่างตัวเรากับตัวเนฟรูนะฮะ Amicus, what is your concern with him, Neferu? นายมีปัญหาอะไรกับเขางั้นเหรอเนฟรู Neferu, I'm simply interested in intelligent species that I've never seen before, and well. ฉันแค่รู้สึกสนใจกับสายพันธุ์ที่ฉันไม่รู้จักมาก่อนนะ Neferu reaches out over Amicus's shoulder, touching my hair and rubbing it between two finger pads, similar to what Amicus sometimes does. เจ้าเนฟรูก็ยื่นมือมาแล้วก็ลูบหัวเราครับลูบผมเรานะฮะเหมือนกับที่อามิคัสเคยทำครับ Neferu, he is a fascinating looking Angie. looking น่าจะออกเป็นเสียงแบบ he is fascinating looking อันนี้มันแนวเพลย์บอยมากเลยนะจากลักษณะแล้วเพราะไอ้นี่เนี่ยดูรู้สึกเป็นหน้าพิสมัยมากเลยน่าจะประมาณนั้นครับ I start to move my head away, but before I know it, Amicus has Neferu shoved up against the wall, one paw on his chest, glaring into his face. ฉันก็เริ่มที่จะแบบเดินไปทางอื่นครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นนั้นเจ้าอามิคัสนะครับผมก็เอามือ
ดันไอเนฟูรูติดกำแพงนะฮะแล้วก็จ้องเขม็งเข้าไปในตาครับผม Amicus, I said not to touch him. ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าแตะ His voice is low, almost too quiet for me to hear. เสียงเขาเนี่ยต่ำมากครับแล้วก็ต่ำและเงียบเกือบที่เราเนี่ยจะไม่ได้ยินนะฮะเหมือนแบบพูดเสียงต่ำใสนะฮะ I want to jump in somehow, maybe push Amicus toward the door so we can just leave and not cause an interstellar incident, but they're both so big and intimidating. เราก็จริงๆแล้วก็อยากที่จะการแบบผลักเจ้าอามิคัสออกไปจากห้องน้ำอันนี้นะฮะจะได้ไม่มีเรื่องกันนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วนะครับ Neferu, oh right, sorry. I keep forgetting that he's not a slave with the way you treat him, needing your permission for everything. อ๋อใช่ลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ทาสที่จะต้องขอการอนุมัติจากแกทุกๆอย่างนะไอ้นี่มันก็แบบคนตีนมาก Amicus, he doesn't. เขาไม่ต้อง I step forward then. เราก็เลยเดินมาข้างหน้าครับผม John Cena, well, you need my permission. แต่ว่านายจะต้องขออนุญาตฉันนะ The statement just sort of slips out of my mouth, my irritation with the jackal growing along with Amicus's. Just sort of slip from my mouth my irritation with jackal growth along โอเคเขาพูดนะหลุดออกมาจากปากของเรานะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็เริ่มที่จะรำคาญไอ้เจ้าเนฟลูตัวนี้นะฮะเหมือนกับที่อามิคัสเป็นนะครับ Neferu's eyes widen for just a moment before his smile returns. ตาของเจ้าเนฟลูเนี่ยเบิ่งกว้างครับก่อนที่เขาจะกลับไปยิงอีกครั้งนึงครับผม So it is true. I knew I saw intelligence in those eyes. อย่างนั้นก็เป็นเรื่องจริงสินะเพราะว่าฉันเห็นจากในตาของเขาแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีความชาญฉลาด Despite having a canine that's a good deal larger than him pinning him to the wall, Neferu seems quite calm. ถ้าเทียบกับพวกสุนัขแล้วเนี่ยการที่เขาถูกพินถูกเรียกว่าไงดีถูกกักก่อถูกปักเหมือนแบบมันคือเขาถูกกดไว้อยู่ตรงกำแพงนะฮะแล้วเจ้าเนฟลูเนี่ยก็ยังแบบยังชิวๆอยู่ได้นะฮะ Amicus, you know nothing of the way I treat him. And please do not call him a slave again, it is an affront to his actual status. แกไม่รู้หรอกนะว่าฉันเนี่ยดูแลเขายังไงแล้วก็หยุดเรียกเขาว่าเป็นทาสสักทีนะมันไม่ดีต่อสถานะของเขานะ Neferu, again, my apologies. แล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ He looks at me. เขามองไปที่ฉัน Neferu, may I touch you in a friendly manner in the future? friendly manner in a the paw on the future shoulder, an embrace even? Chameleons are always physically intimate. มันมาถามขอ permission นะฮะขอการคำอนุญาตนะครับผมนะในอนาคตเนี่ยฉันอยากจะขอจับนายในแบบว่าฐานะเพื่อนได้ไหมแบบว่าอาจจะจับที่ไหล่อะไรประมาณนี้เพราะว่าพวกเคเมียนเนี่ยชอบที่จะสัมผัสกันนะ I stare at him. ฉันมองไปที่เขาครับ John Cena, no. ไม่ Amicus snorts with satisfaction, blowing back some fur on Neferu's face. Amicus snorts with satisfaction, blowing back some fur on Neferu's face. อามิคัสนะฮะแบบพูดเรียกว่ายังไงดีล่ะเหมือนแบบพูดกลับไปแล้วก็แบบพ่นขนใส่นะ
น่าจะประมาณนั้นครับ Amicus, now, kindly leave my pet alone in the future. He's very busy. กรุณาปล่อยสัตว์เลี้ยงของฉันไว้คนเดียวนะเขาเดี๋ยวยุ่งมากเลย Nifaru, again, this language that implies that you own him. It's confusing to me. และนี่ก็อีกครั้งหนึ่งที่ภาษาเนี่ยมันพยายามบอกว่านายเนี่ยติดหนี้เขาอะไรบางอย่างอยู่ยังอยู่บางอย่างอยู่นะฮะซึ่งมันก็ทำให้ฉันค่อนข้างงงสับสนนะ Amicus growls, but Nifaru doesn't seem to notice the warning. Amicus ก็ขู่นะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าเจ้าเนฟรูเนี่ยก็ไม่ทำตัวเป็นท้องไม่รู้ร้อนนะฮะ Nifaru, I suppose it's only natural for a slave-driving race such as your own. You believe you own everything and everyone lower on the hierarchy. ฉันคิดว่าการที่มีทาสslave driving race such as your own ฉันคิดว่าการที่มีทาสเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้แกเนี่ยสูงส่งขึ้นนะเนี่ยนั่นน่าจะแปลประมาณนี้ครับแปลรวมๆครับผมนะฮะเนี่ยฮะ you believe you own everything and everyone lower the hierarchy. Amicus's eyes widen, nostrils flaring. Amicus ในตาของเจ้า Amicus ก็เบิ่งกว้างขึ้นครับผมเหมือนแบบน่าจะถูกกินเร็วๆเนี้ยนะ Amicus, what? I'll have you know that they are servants, and I do plan to change. Never mind, it is not your place to criticize my empire. แกว่ายังไงนะคาดงั้นเหรอฉันน่ะมีแผนที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรนี่มันเป็นเกี่ยวกับอาณาจักรของฉัน Nifaru seems to take some interest in what Amicus just said, pausing for only a moment before speaking again. เจ้าเนฟูรูนะฮะดูเหมือนว่าจะมีไอเดียอะไรแปลกๆขึ้นมานะฮะเกี่ยวกับการที่เจ้าอามิคัสเนี่ยพูดออกมาครับผมนะฮะไอ้นี่มันจับมันกดน้ำไม่ได้เลย Your empire? Didn't you say someone else was acting as the emperor? อาณาจักรของนายงั้นเหรอไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้นายพูดว่ามีผู้ว่าราชการแทนไม่ใช่เหรอ Amicus, the empire belongs to all wolves, but I'll have you know that I will become the emperor, Jackal, and keeping that in mind, you should learn to hold your tongue if you want to establish an alliance. เครียดจนเลยอาณาจักรเนี่ยเป็นของหมาป่าทุกตัวและฉันก็จะเป็นกษัตริย์ในอนาคตนะไอ้เจ้าเชคเคิลจำเอาไว้เลยและถ้าเกิดอยากจะเป็นพันธมิตรกันแล้วก็ปิดปากเงียบๆของแกไปซะ Nifaru, but does the empire belong to the servants that mine your natural resources across the dozens of planets in our galaxy? But does the emperor belong to the servant that mine your natural resources across the dozen ฮะเหรอแต่อาณาจักรของนายเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของทาสที่มาขุดทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ห่างออกไปที่ดาวเนี่ยอยู่ห่างออกไปเป็นโหลเหมือนแบบดาวดัสตราของตัวของที่นี่นะฮะจะถูกขุดเอาถูกขุดเอาทรัพยากรออกไปนะครับ Amicus, what is your issue with me? Or are you this rude to everyone you meet? แกมีปัญหาอะไรกับฉันงั้นเหรอหรือว่าแกทำตัวแบบนี้กับทุกๆคนงั้นเหรอ The jackal is quiet and Amicus just growls at him, waiting for an answer. เจ้าแจ็คเกิลฮะก็เงียบไปครับผมอามิคัสก็แบบขู่คำรามฮะแล้วก็รอคำตอบครับผม That's when I realized that Nifaru isn't even looking at Amicus's face, he's looking at. ในจังหวะนั้นนะครับผม
ทำให้ฉันรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเนฟรูเนี่ยไม่ได้มองไปที่อามิคัสเลยครับแต่เขามองไปที่ And now that I'm looking at it, I realize that it's looking a bit bigger than usual. realize bigger than usual และตอนนั้นนะฮะฉันก็มองตามครับผมแล้วฉันรู้ว่าเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยก็ใหญ่กว่าปกติ Neferu, you know, I heard rumors that the emperor's son was a tail raiser, but honestly, I wasn't expecting you to use this moment as an opportunity. Did you simply want to get your paws on me? ฮะไอ้เจ้าเดฟูรูนี่แม่งเอากับเขาเดี๋ยวไอ้เฮียคือคือคือในความรู้สึกเนี่ยไออามิคัสนะก็จะแบบจะพยายามปิดเรื่องพยายามที่จะซัดเจ้าเนฟูรูฮะแต่เจ้าเนฟูรูไม่ได้สนใจเรื่องที่เจ้าอามิคัสพูดเลยครับผมแต่กลับจ้องไปที่บ้องของเจ้าอามิคัสนะครับwas a trailblazer but honestly I wasn't expect you to use this moment I have the ability to simply touch แล้วก็มันไอเจ้าเนฟูรูเนี่ยก็แบบพูดอ้างไปทั่วนะฮะบอกว่าแกจะใช้เหตุการณ์นี้เพื่อที่จะมาจับตัวฉันงั้นเหรอ In one smooth, fluid motion, Neferu spins into Amicus, thumping his back into the other canine's front, making the big wolf grunt and puff air into the top of Neferu's head with a noof sound. In one smooth fluid moment, Neferu sprint wolf grunt and puff ก็คือในช่วงระยะเวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับผมเจ้าเนฟรูเนี่ยก็พลิกกับสถานการณ์นะฮะให้เจ้าอามิคัสเนี่ยอยู่ข้างหลังครับส่วนตัวมันเองเนี่ยอยู่ข้างหน้านะฮะ Neferu leans there against the wolf, holding onto his big paw while the other comes up to tease at Amicus's chin. แล้วก็เจ้าเนฟรูเนี่ยก็เอามือมาเกาคางของอามิคัสนะครับ Amicus looks surprised, but he doesn't do anything to push the jackal away. อามิคัสรู้สึกตกใจฮะแต่ก็ไม่ได้ผลักเจ้าเนฟรูออกครับ Meanwhile, the jackal's rear pushes firmly up against Amicus's crotch. แล้วก็เอาแจ็คโคนะก็ใช้แรพุชิสก็ใช้หลังถูไปที่เอวครัชเอวของอามิคัส Amicus seems frozen, staring down at the jackal. อามิคัสยืนหยุดนิ่งฮะแล้วก็มองไปที่เจ้าแจ็คโค From what little I learned about Adastran slang on the TV, Neferu had just implied that Amicus is gay. เจ้าคือหลังจากที่เราดูหนังมาฮะก็หนังแล้วก็มันก็จะมีแสดงของชาวอดัสเทรนนะครับผมจากทีวีนะฮะจากการกระทำของเจ้าเดฟรูเนี่ยกำลังบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าอามิคัสนะครับผมเป็นเกย์นะฮะ Neferu, if you were interested, you only had to ask. I know that Wolven ways of flirting are rather aggressive, and even though we jackals do things differently, I can adjust. I can adjust ถ้าเกิดนายสนใจแล้วก็นายก็แค่ถามนะเจ้าพวกหมาป่าพวกนี้เนี่ยจะชอบflirting นะก็คือชอบจีบในทางที่แบบรุนแรงนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวพวกแจ็คเกิลเนี่ยจะทำจะทำอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าฉันเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวเข้าได้นะ At that, Amicus glares and roughly pushes Neferu away, sending the jackal to stumble against the wall. และในตอนนั้นนะครับผมเจ้าอามิคัสนะก็ผลักเจ้าเนฟรูออกไปนะครับผมทำให้ตัวเนฟรูเนี่ยติดกำแพงนะฮะ He turns around swiftly, his grin still in place. He turns around swiftly, his grin still impressed. He turns around
เจ้าเนฟูรุน่าจะเป็นเนฟูรุนะครับผมก็หันกลับมานะครับผม Neferu, oh, did I get the wrong idea? I just assumed after you groped my chest and became excited. อ๋อนี่ฉันคิดผิดไปเหรอฉันนึกว่าการที่นายเนี่ยจับที่อกของฉันและนายรู้สึกตื่นเต้นนะ Neferu gestures down at Amicus's crotch, the wolf's erect cock still waving around a bit after the jackal had spun away. erect cock เจ้าเนฟูรูนะก็มองไปที่เอวของเจ้าอามิคัสนะซึ่งไอกระปูของมันเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับผมแกว่งไปมานะ Immediately, Amicus covers himself with both paws, glaring. Immediately Amicus cover himself with both paws แล้วเจ้าอามิคัสนะฮะก็รีบเอามือปิดไปที่เจ้าเนฟูรูที่จ้องมาอยู่ฮะก็คือพูดง่ายก็คือเอามือปิดเป้าไว้ฮะ Amicus, I did not. And you were the one to touch my pet without his permission. ฉันไม่และนายก็เป็นคนที่จับสัตว์เลี้ยงฉันแตะสัตว์เลี้ยงฉันโดยไม่ได้ขออนุญาตก่อน Amicus looks around for his underwear, snatching it up and beginning to tie it on. อามิคัสมองไปรอบๆเพื่อหากางเกงในนะฮะแล้วก็ใส่มันไปอีกครั้งหนึ่ง I quickly grab a towel and my robes, feeling completely confused as to what the hell just happened. ส่วนเราเองนะก็รีบเอาผ้าแล้วก็ผ้าห่มกลับมาคลุมนะครับผมแล้วก็รู้สึกงงงวยนะครับว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย Neferu, again, I thought he was your slave. But you're right. I should have asked for his permission. His fur was simply mesmerizing, so I forgot myself for a moment. mesmerizing แล้วอีกครั้งหนึ่งฉันคิดว่าเขาเป็นทาสของนายซะอีกนะแต่ว่านายถูกต้องแล้วแหละฉันเนี่ยลืมที่จะขออนุญาตนายแล้วก็ขนของเขาเนี่ยช่างเป็นที่น่าจดจำเสียเหลือเกินนะฮะก็คือหมายถึงว่าตอนที่เขารูปผมแล้วเนี่ยนะฮะ Neferu turns to me and bows. เนฟูรูหันมาทางเราแล้วก็โค้งคำนับครับผม Neferu, good day, John Cena. I wish you luck in relieving your master's carnal desires. Relieve your master carnal desires โอเคไว้เจอกันนะจอห์นซีนาฉันหวังว่านายจะโชคดีกับการที่ปลดปล่อยอารมณ์ของเจ้านายของนายนะ Neferu gestures at the fumbling wolf as he tries to tie on his underwear correctly. เจ้าเนฟูรูก็ชี้ไปทางเจ้าหมาป่าในขณะที่มันกำลังใส่กางเกงในนะครับผม Neferu, and to you, Amicus. Again, if you're interested, you only need to let me know. แล้วก็อามิคัสถ้าเกิดนายสนใจแล้วก็บอกฉันได้เลยนะไอ้เฮียนี่ Amicus, ทุกสถาบัน are จ you ริง joking with me? แกกำลังล่อฉันเล่นใช่ไหม Neferu is already striding off, grabbing up his own underwear and loincloth as he does, not even finished tying it on by the time he's walking out the door. เจ้าเนฟูรูก็เดินออกไปแล้วฮะแล้วก็not even finished trying ก็คือแบบเดินทงๆออกไปอย่างนั้นนะฮะ We both stand there in silence for a bit, staring as the door slides shut. พวกเราทั้งสองคนก็ยืนเงียบสงัดฮะมองไปที่ประตูที่กำลังปิดนะครับ Then Amicus grabs up the rest of his clothes with a growl, turning to me. อามิคัสก็หยิบพวกเสื้อผ้ามาครับผมแล้วก็เดินมาหาเราครับ Amicus, you alright? แกโอเคไหม John Cena, yeah, of course. What? ใช่อะไรเหรอ Amicus, come on. เอาดี And then Amicus is walking off even faster than Neferu had. ๆเจ้าอามิคัสนะก็เดินเร็วกว่าเจ้าเนฟูรูอีกครับผม I quickly follow,
not bothering to put on my robe since I'm still pretty wet. ฉันก็รีบเดินตามไปครับแต่ก็ไม่ได้คุมผ้าเรียบร้อยครับเพราะว่าตัวก็กำลังเปียกอยู่ครับ We walked down the hall, Amicus muttering under his breath the whole time. เราก็เดินผ่านห้องโถงใหญ่ฮะส่วนอาร์บิคัสเนี่ยก็แบบเดินหายใจแบบฟึดฟัดฮะ Amicus, unbelievable, unbelievable. How would he have the nerve, arrogant Chemian ass. American Chemian ass ไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อนี่มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากไอ้พวกเคเมียนเนี่ย As we make our way toward Amicus's room, I go over what just happened in my head. as ในขณะที่เราเดินกลับไปที่ห้องของวิคัสนะครับผมแล้วก็คิดไปด้วยนะว่าอะไรมันเกิดขึ้น It seemed Nefru was making some kind of point about slavery, while at the same time taking that strange interest in me. ก็เจ้าเนฟูรูนะฮะก็ได้จี้จุดประเด็นเรื่องทาสนะครับผมและในขณะเดียวกันนะฮะมันก็จุดประเด็นเรื่องประหลาดนะฮะขึ้นมา On top of that, the obvious sexual tension between the two of them was really odd, especially the way Amicus just stood there and let Nefru rub up against him while he was clearly hard. ก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่เจ้าเนฟูรูนะฮะเอาตัวไปถูเจ้าอาร์มิคัสนะครับผมนะฮะ Is this just how these aliens hit on each other, with all that bizarre, macho aggression? macho aggression นี่หรือว่านี่เป็นการกระทำที่พวกเอเลี่ยนทำกันนะแบบแนวแบบมาโชนะฮะแบบพวกแบบชอบความรุนแรงหมายถึงเจ้าเนฟูรูใช่ไหม If it is, then I don't like it, but that doesn't matter, I'm not here for that kind of stuff anyway. ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่ชอบมันเลยนะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับอะไรประมาณนั้นนะ I just need to get home. ฉันแค่อยากจะกลับบ้าน But at the same time, there's a little spark of jealousy in my chest at the thought of Amicus being interested in Nefru. แต่ในเวลาเดียวกันฉันก็รู้สึกที่จะjealousy หึงหวงใช่ไหมในอกเบาๆนะที่เจ้าอาร์บิคัสเนี่ยสนใจเนฟูรูนะฮะสรุปเชียเป็นรักสามเศร้าเฉย I don't know why, but the way he treated me at the pool almost seemed like flirting itself. ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าในลักษณะที่เขาทำกับฉันในสระนะมันเหมือนกับการจีบเลย And then to immediately have eyes for Nefru. และในเวลาอันรวดเร็วนะฮะเขาก็ไปสนใจเจ้าเนฟูรู As we walk into Amicus's room, I can't help myself. เราตอนที่เราเดินกลับเข้าไปในห้องนะฮะในห้องของอเดสตรา John Cena, so is ในห้อง that the ของ woven way of flirting? อามิคัสครับผมอันนั้นเป็นวิธีที่เจ้าอันนั้นเป็นวิธีที่หมาป่าจีบกันเหรอ I ask it casually, trying to act like I don't mind. ฉันพยายามถามว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ Amicus, what? Definitely not. That damn jackal was assuming quite a lot. ไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนไอ้เจ้าแจ็คเกิลตัวนั้นเนี่ยมันทำมันคิดขึ้นมาเองนะ John Cena, I mean. ฉันหมายความว่า I feel myself blush. ฉันรู้สึกว่าฉันแบบอายเขินนิดนึง John Cena, you were getting kinda hard while you had him pinned against the wall. You were getting kind of hard ตอนฉันรู้สึกว่านายเนี่ยมีอารมณ์ตอนที่จับเจ้าเนฟลูเนี่ยติดไปที่กำแพงนะ Amicus, I. ฉัน John Cena, I mean, I'm not offended or anything. I'm just curious about the culture, if that's how you guys go about things here. มันก็ไม่มีอะไรมากฉันแค่อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมที่นี่เนี่ย
มันเป็นยังไงนะ Amicus sighs heavily. อามิคัสถอนหายใจหนักเลยครับผม Amicus, I suppose wolves have a reputation for being aggressive when it comes to courting a mate, but those days are long gone. The jackal was simply relying on dated stereotypes. dated stereotype ฉันว่าชื่อเสียงของหมาป่าเนี่ยเต็มไปด้วยความดุดันนะฮะ aggressive ซึ่งเมื่อพูดถึงพวกcourting a mate คือแบบตอนเวลาจับคู่นะฮะก็คือบัตติสเจแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วนะฮะเหมือนแบบว่าสิ่งที่เนฟูรูรู้มันคือแบบเรื่องที่แบบเก่าเรื่องนานมาแล้วซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะ John Cena, okay. Okay. I adjust my robe a bit, the cold air of the room seeping through my still wet underwear. ฉันขยับผ้าคลุมนิดนึงฮะแต่ว่ากางเกงในเนี่ยก็ยังเปียกอยู่เลยครับผม John ยัง Cena, ไม่ได้เช็ดตัว not เลย to pry too much, but are you gay? Neferu seemed to imply that. จริงๆก็ไม่อยากจะงัดแงะอะไรมากนะแต่ว่าแกเป็นเกย์หรือเปล่ารู้สึกว่าเจ้าเนฟรูเนี่ยบอกมาอย่างนั้นมานะ Amicus freezes, staring at me. อามิคัสนิ่งไปสักครู่ฮะแล้วก็มองมาที่เรานะครับผม He doesn't seem to know what to tell me, like he's afraid of what my reaction might be. ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะครับผมเขากลัวที่จะเขากลัวการแบบreaction กลัวการตอบสนองของเรานะฮะ I remember then how stigmatized homosexuality is here. How stigmatized homosexual is here หรือว่า how stigment แปลว่าอะไรวะ STI เอ้า ถูกตีตาเหรออ๋อฉันไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยการถูกตีตาเป็นพวกไม้ป่าเดียวกันเนี่ยจะเป็นยังไงนะ homosexuality ครับผม Homophobic slurs are used a lot in the films I've seen, including tail raiser and cock licker. พวก homophobic slurs are used a lot of film in the film อ๋อเหมือนแบบว่าตอนที่ตัวเรานะฮะดูหนังตอนระหว่างที่รออามิคัสจะกลับมาเนี่ยก็มีหนังเนี่ยแนวhomophobic นะฮะพวกรักเพศเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก tail raiser หรือว่า cock licker นะฮะ It's weird because males seem to be pretty intimate with each other, kissing and holding paws being common between close friends. It's weird because male seems to be pretty intimate ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกเหรอที่ตัวผู้เนี่ยจะจูบแล้วก็กุมมือกันระหว่างเพื่อนสนิท However, there are lines that aren't crossed, and actually being gay was looked down upon, which is what Neferu accused Amicus of being. Like aren't crossed are actually being gay and looked down upon มันมีเส้นบางๆที่ขั้นไว้ระหว่างเกย์ด้วยกันฮะซึ่งเจ้าเนฟูรูเนี่ยก็กล่าวหาเจ้าอามิคัสเนี่ยเป็นเกย์นะครับ I quickly try to reassure him. ฉันแค่มั่นใจว่าเขาเป็นเกย์หรือเปล่านะฮะ John Cena, you know, it's a fairly accepted thing on Earth these days.
and I have no issue with it. If you are, you can tell me. จริงๆแล้วเนี่ยบนโลกเนี่ยก็ก็ยอมรับเรื่องนี้กันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนายเป็นนายก็สามารถบอกฉันได้นะ Amicus goes on staring at me for a little while longer, then sighs. Amicus ก็มองมองจ้องเขม็งมาที่เราสักพักหนึ่งครับผมก่อนที่จะถอนหายใจครับผม Amicus, I have a preference for males, yes. ฉันก็ชอบตัวผู้มากกว่านะ He winces right after saying that. เขาทำเสียงหญิงๆเบาๆครับผม John Cena, hey, it's fine. Like I said, it's pretty well accepted in a lot of places on Earth. But it explains why you were getting hard in front of Navarro. มันก็ไม่เป็นไรหรอกตามก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละมันก็ถูกบนโลกเนี่ยก็ถูกยอมรับในหลายๆที่แล้วนะมันก็ช่วยอธิบายเนี่ยว่าทำไมแกถึงมีอารมณ์ต่อหน้าเนฟรูนะ Amicus, I listen, it wasn't what I was intending when I first grabbed him. I was trying to defend you. ฟังนะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากจะทำตั้งแต่แรกนะฉันแค่จับเขาเพื่อที่จะป้องกันนายไว้นะ John Cena, I see. อย่างนั้นเหรอ Amicus blushes all over again. เจ้าอาบิคัสก็หน้าเขินอายอีกครั้งนึงครับ The wolf turns away and walks over to the sofa before slumping into it, leaning his face into a paw, looking frustrated. เจ้าหมาป่าก็เดินเข้าไปนั่งที่โซฟานะเอามือก่ายหน้าครับผม John Cena, what's wrong? มีอะไรงั้นเหรอ Amicus, well, that jackal for one, and, I don't know. Are you disgusted with me now? disgusted with me now เจ้าเจคเกิลตัวนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสินะนายรู้สึกขยะแขยงฉันไหมล่ะ John Cena, why would I be disgusted with you? แล้วทำไมฉันต้องขยะแขยงนายด้วยล่ะ Amicus, I don't know, you must see past incidences in a different light, like the massages and wrestling, and the dance. I promise those are truly pet duties, and I was only having a bit of fun at the amphitheater, and I only did what the dance called FO. ก็ฟังนะเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เรื่องที่นวดทั้งปล้ำรวมถึงการเต้นแสดงเนี่ยฉันสัญญาเลยว่าทั้งหมดนี้มันเป็นหน้าที่ของสัตว์เลี้ยงนะฉันแค่อยากจะสนุกไปด้วยนะมันก็ไม่มีอะไรมาก I shake my head. ฉันใส่หน้าครับ John Cena, I think you've been really good about not taking advantage of me at all. It's fine. ฉันคิดว่านายเนี่ยก็ดูแลฉันดีมากนะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็คือว่าไอตัวอามิคัสกังวลว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันทำมานะครับผมอาจจะแบบพยายามที่จะละลับละล้วงเราอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่เราก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวเราเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวอามิคัสเนี่ยก็ดูแลเรามาอย่างเป็นอย่างดีนะครับ Amicus looks at me, unsure. อามิคัสมองกลับมาที่ฉันมองกลับมาที่เรานะครับแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ Amicus, and you never have to do those things again if you don't want. I'll understand. แล้วก็นายไม่ต้องจะเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นอีกนะถ้าเกิดนายไม่ต้องการฉันเข้าใจนะ I raise a hand up. I raise a hand up เหรอฉันชูมือขึ้นครับ John Cena, seriously, you're fine. เอาจริงๆนะนายโอเค Amicus looks away, looking relieved but still ashamed. อามิคัสมองมาทางอื่นครับผมดูเหมือนจะสบายใจขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกเขินอาย Amicus, I'm sorry it's just something that's followed me most of my life. I had an incident happen several years back and it's created a lot of rumors about me. The people aren't very interested in having a tail raiser as their emperor.
เอ่อฉันต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันก็มีเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ผู้คนที่นี่เนี่ยไม่ค่อยชอบกษัตริย์ที่เป็นพวกเทลเรเซอร์ฮะAmicus finally looks at me. อามิคัสก็มองกลับมาที่เราอีกครั้งหนึ่งครับ Amicus, ผม so I try to keep it quiet so that it might be forgotten. Thought it mostly was until the Chemian mentioned it. so I try to keep it quiet ฉันก็พยายามปิดบังมันเอาไว้ฮะเอ่อจนเจ้าเคมีตัวนั้นเนี่ยพูดมันขึ้น Amicus growls. อามิคัสก็คำรามเบาๆ Amicus, anyway, I'm sorry. I suppose it was something I should have told you considering how close quarters we've been living. แต่ว่ายังไงก็ตามนะ I'm supposed to it was something I should have told you แต่ฉันคิดว่ามันก็เป็นน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่น่าจะต้องบอกนายเอาไว้ในฐานะที่นายก็อาศัยอยู่ในห้องเดียวกันนะ The wolf looks so dejected, so sad, I decide that I should tell him. เจ้าหมาป่าตัวนั้นเนี่ยก็รู้สึกแบบเศร้าส้อยมากครับเราเลยตัดสินใจที่จะบอกเขา John ไป Cena, you know, I'm gay too. รู้ไหมฉันก็เป็นเกย์เหมือนกัน Amicus snaps his gaze back to me, eyes wide. อามิคัสก็แบบแบบตกใจหันมาหาครับผมนะฮะตาเบิ่งกว้างครับผม Amicus, what? What อะไรนะ I feel my face turning red. ฉันรู้สึกว่าหน้าฉันก็แดงนะครับ John แดง Cena, I'm the same. I like guys. ฉันก็เป็นเหมือนกันนะฉันชอบผู้ชายนะ Amicus squints at me, like he can't quite believe what I just said. Point at me เจ้าอามิคัสนะครับผมทำเหมือนแบบว่าไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยินนะฮะ Amicus, are you making fun of me? แกกำลังล้อเลียนฉันหรือเปล่าเนี่ย John Cena, what? No. I'm telling you so you don't feel so bad about it. It's fine. อะไรนะไม่เลยฉันแค่บอกนายนะนายจะได้ไม่รู้สึกแย่เหมือนกันนะ Amicus, oh. โอ้ Amicus, that's quite the coincidence. นั่นก็น่าจะเป็นเรื่องที่coincidence คือแบบไม่นึกไม่ถึงมาก่อนนะฮะ John Cena, yeah, it is. ใช่สิ Amicus, well, thank you for telling me. That isn't easy to do, at least it isn't for me. อย่างนั้นก็ขอบคุณมากนะที่บอกฉันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเนี่ย John Cena, I'm the same. ฉันก็เหมือนกัน I slowly walk over and sit on the sofa next to the wolf, feeling strangely awkward about our little coming out conversation. ก็ถึงว่าทำไมมันถึงมีความรู้สึกที่แบบ jealous ฮะก็คือแบบหึงหวงที่แท้ก็เป็นเกย์เหมือนกันนะครับ I slowly walk and sit down with a feeling strange awkward about the little coming เราก็ไปนั่งที่โซฟาข้างๆเจ้าอามิคัสนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าการพูดคุยครั้งนี้จะแบบออกมาแบบแปลกๆนะฮะ Amicus still looks a bit uncomfortable, but at least he doesn't look sad anymore. เจ้าอามิคัสเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจนะครับผมแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่รู้สึกแย่อีกแล้วครับ John Cena, since we're talking about all of this, what was Neferu saying about me, helping you out with your dick? Is that a pet duty too? แล้วขอกลับมาพูดเรื่องนี้อีกทีหนึ่งเกี่ยวกับเจ้าเนฟรูเนี่ยบอกกับฉันว่าสิ่งที่ฉันจะต้องช่วยกับเจ้ากระปูของนายเนี่ยนะมันเป็นหน้าที่ของสัตว์เลี้ยงอีกหรือเปล่าเนี่ย Amicus, well, yes it is. But again, I would never ask that of you. ใช่
นั่นก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งนะแต่ว่าฉันก็ไม่เคยขอให้นายช่วยนะ John Cena, does Alex do that? แล้วอเล็กซ์ทำเหมือนกันเหรอ Amicus pulls a face. อามิคัสมองไปอีกด้านหนึ่งครับผม Amicus, while I'd rather not think of my brother in such a situation, yes, he does. ถ้าเกิดไม่ได้พูดถึงสถานการณ์แบบนี้นะก็ใช่พี่ชายน้องชายของฉันก็ทำเหมือนกัน John Cena, but does that mean your brother's gay too? นั่นหมายเขามว่าน้องชายของนายเป็นเกย์เหมือนกันไหม Amicus, no, well, not as far as I know. He doesn't have a preference for males. Isn't that what makes you a homosexual? ไม่นะเขาไม่ได้ชอบตัวผู้นะหรือว่านั่นจะทำให้เขากลายเป็นคนรักเพศเดียวกันอย่างนั้นเหรอหมายถึงผู้ชายช่วยผู้ชายใช่ไหม I shrug. ฉันก็ยักไหล่ให้ John Cena, so I just give you a hand job or something. แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะใช้มืออย่างนั้นน่ะเหรอ I can tell that the lingua had no trouble translating that to Amicus, because he immediately blushes again. I can tell that the language has no trouble translating โอเคฉันก็มั่นใจเลยครับว่าไอ้เครื่องแปลภาษาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในการแปลภาษาอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเจ้าอามิคัสเนี่ยก็เขินอีกขั้นหนึ่งครับ I squirm, wondering why I'm asking so much about this topic. I squirm wondering why ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันถึงจะต้องมาตั้งถามเรื่องแบบนี้นะ I'm curious and I already know that I'm attracted to this wolf. ฉันก็สงสัยแต่ว่าที่ฉันรู้ตอนนี้เนี่ยก็คือฉันรู้สึกชอบเจ้าหมาป่าตัวนี้นะครับ I'd given up on denying it a while ago. ฉันยอมแพ้ที่ giving up ฉันจะแปลยังไงวะฉันยอมแพ้ที่จะปฏิเสธอันนี้มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมก็คือแบบว่ารู้สึกชอบเจ้าอามิคัสนะครับผม Amicus, it can involve a lot of things. I mean, if you want to do it, I have no objections, but it's your choice. I can involve it can involve a lot of things I mean if you want to do it I have no objection จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะแต่ถ้าเกิดนายไม่อยากจะทำแล้วก็ขึ้นอยู่กับนายเหมือนกัน Amicus sounds tentatively hopeful, and I realize that he actually wants it. เสียงเจ้าอามิคัสเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็อยากเหมือนกันนะฮะ It seems that every day I go further and further with this wolf. ดูเหมือนว่าทุกๆวันที่ใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าหมาป่าตัวนี้ I laugh, partly at Amicus's expression, and partly because of the absurdity of this entire situation. ฉันหัวเราะนะฮะแล้วก็partly and partly because of หัวเราะว่าแบบครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปเพราะสีหน้าของเจ้าอามิคัสนะแล้วก็ครึ่งหนึ่งแล้วก็เกี่ยวกับพวกสถานการณ์ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันรู้สึกแปลกนะครับผม absurdity John Cena, how about if we win the dance trial? I'll think about it. เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราชนะการทดสอบการประลองการเต้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะค่อยกลับมาคิดดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ I'm speaking without thinking. ฉันพูดโดยไม่คิดฮะ Amicus is quiet, then nods. อามิคัสยืนเงียบๆฮะแล้วก็พยักหน้าให้ครับผม Amicus, sounds fair. นั่นก็แฟร์ดีนี่ I try to think of something else to talk about, still shocked at what I just proposed. ฉันพยายามที่จะพูดถึงเรื่องอื่นฮะแต่ก็ช็อกในสิ่งที่ได้พูดไปนะครับ John Cena, so what's the deal with Neferu? Why'd he do all that stuff in the bath? แล้ว
แล้วเรื่องเกี่ยวกับเจ้าเนฟูรูมันคืออะไรกันแน่เนี่ยทำไมเขาจะต้องทำแบบนั้นในห้องอาบน้ำแบบนั้นล่ะ Amicus, I honestly have no idea. It was very strange. จริงๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก John Cena, do you think that's his way of furthering an alliance? Furthering an alliance นั่นหรือว่านั่นเป็นเหตุผลเป็นdo you think that is the way หรือว่านั่นเป็นวิธีที่ Furthering an alliance แบบผลักพันธมิตรออกไปเหรอเหมือนแบบไม่อยากจะเป็นพันธมิตรกันประมาณนั้นน่ะเหรอ Amicus, not if he has any common sense. I thought he was going to be friendly considering he knows I'm open to the alliance, unlike Cassius. Not if he has any common sense. I thought he was going to be friendly considering he knows I'm opening an alliance unlike Cassius. มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้มี common sense นะเขารู้ว่าฉันเนี่ยเป็นมิตรกว่าเจ้า Cassius อีกนะแล้วฉันก็เปิดรับที่จะเป็นพันธมิตรกับเขานะ I lean back on the sofa, thinking. ฉันส่วนตัวเราก็แบบพิงพนักโซฟาไปฮะแล้วก็คิด John Cena, maybe he was just feeling you out. หรือว่าจริงๆแล้วเขาแค่ล้อเล่นกับนายนะ Amicus smirks at that. ก็จะแบบsmirk. Amicus, you could say that. Anyway, I don't know how to feel about him. I'm thinking of just telling him that I'm not interested in the alliance unless they send someone that has more tact. You could say I'm not interested in the alliance unless they send someone more tact หรอนี่คืออะไรวะมีความสามารถมากกว่านี้หรอแบบเอาเป็นว่าเจ้าอามิคัสเหมือนว่าจะไม่สนใจเจ้าเนฟูรูนะฮะในการจะทำพันธมิตรด้วยจนกว่ามันจะส่งคนอื่นมาแทนตัวนี้นะฮะ Amicus glances at me. อามิคัสจ้องมาที่ฉัน Amicus, what do you think? แล้วนายคิดว่ายังไงtalk to him more reject him หมายความว่ายังไงหมายความว่า talk to him more him หมายถึง Nefru ใช่ไหมหรือว่าก็คือให้ลองคุยกับเจ้า Nefru เรื่องพันธมิตรหรือว่าจะปฏิเสธแล้วก็เอาคนอื่นมาแทนอย่างนั้นเหรอยังไงดีล่ะช่วยไหนดีทุกคนเที่ยงคืนแล้ว Talk to him more. Reject him. Talk to him more. Reject him. Reject. Talk. ดูเหมือนเจ้าเดฟูรุมันก็แบบเป็นคนที่เชื่อใจได้เปล่าวะTalk to him more แล้วกัน Talk to him more. John Cena, well, I think if he's the only guy you have to establish the alliance with, you should try to work with him. I mean, this could be your best chance if you're willing to put up with him. แล้วก็พยายามโน้มน้าวนะให้เจ้าอามิคัสเนี่ยไปคุยกับเนฟูรุนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะฮะที่จะมาเป็นพันธมิตรกันนะครับ Amicus, John Cena, and he seems to have the hots for you, so that'll probably help you, honestly. แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาก็สนใจนายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอาจจะช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้น Amicus, maybe.
อาจจะนะ John Cena, but I don't know, I'm not a politician. แต่ว่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าฉันไม่ใช่นักการเมืองนะ Amicus, but you are smart. แต่ว่านายสมาร์ทนะนายสมาร์ท John Cena, thanks. ขอบคุณ Amicus, anyway, I'm off to my shower. แต่ก็ยังไงเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำสักหน่อย The wolf stands up, and I do the same. จะหมาป่ายืนขึ้นแล้วฉันก็ยืนตาม John Cena, do you need help? อยากจะให้ช่วยหน่อยไหมล่ะ Amicus, oh, really? เอาจริงเหรอ John Cena, yeah. ใช่ I want to show him that things haven't changed, that I'm not scared of him now that I know his secret. ฉันอยากจะทำให้เขาเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยก็เป็นปกติฮะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนไปหลังจากที่เราได้รู้ความลับของเจ้าอามิคัสนะครับ He looked so devastated when he told me. เขารู้สึกแบบกระวนกระวลใจนะฮะตอนที่เขาบอกฉัน And even if Amicus was the one to get me into this mess, I know now that he's a good person and doesn't deserve to feel like that. ก็คือพูดง่ายๆคืออามิคัสเป็นคนดีนะฮะแล้วเราก็ไม่อยากจะให้เจ้าอามิคัสเนี่ยแบบรู้สึกแย่นะฮะ John Cena, I mean, I've seen your junk already, so no surprises there, right? โอเคอย่างน้อยเนี่ยฉันก็เห็นของนายหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ Amicus, I suppose not, if you're sure. มันก็ไม่มีอะไรจะต้องเซอร์ไพรส์นะถ้าเกิดนายมั่นใจอย่างนั้นแล้วก็ John Cena, I'm sure. I'm sure นั่นแหละ To decide things for the wolf, I walk into the shower. โอเคเมื่อทุกอย่างตกลงกันเรียบร้อยฮะเราก็เดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ Amicus isn't far behind. อามิคัสก็เดินตามมาติดๆนะครับจบ I ซีน dream a lot the night before the first trial. ฉันฝันตลอดคืนนะตอนคืนก่อนที่จะมีการทดสอบนะครับ I can't remember most of it, but in the last bit I'm in the throne room, surrounded by dozens of wolves who I assume they're the triumvirates. ฉันจำอะไรไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ที่จำได้ก็คือว่าถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒินะครับผม Kato sits on the throne, watching over all of us, his chin on a fist. เคโตนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับผมแล้วก็มองลงมาที่พวกเรานะฮะวางค้างไว้บนมือนะครับบนหมัดนะครับผม Meanwhile, Amicus is in the center, doing some type of break dance. ในระหว่างนั้นอามิคัสก็อยู่ตรงกลางนะครับผมทำเหมือนคล้ายๆทำเบรกแดนซ์อยู่เดี๋ยวอามิคัสเต้นเบรกแดนซ์เหรอ He's athletic and light on his feet before throwing off his cape and doing a handstand. อามิคัสก็เหมือนแบบเต้นอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ Then he spins on his head for a while as the wolves around him cheer. มันน่าจะเป็นเบรกแดนซ์จริงๆนะฮะก็คือมีการหมุนหัวด้วย Even Kato claps reluctantly. ขนาดเคโตก็ยังปรบมือให้นะครับ Meanwhile, Cassius has his paw to his mouth, realizing that he's been beaten, his paper bones incapable of withstanding such incredible moves. เจ้าแคชเชียสก็แบบรู้สึกเครียดนะฮะเหมือนแบบว่าคงสู้ท่าเต้นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วสินะ Then I wake up. แล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาครับผม I open my eyes and see the dark outline of the ceiling above me, the lights automatically coming onto a dim, yellow glow. ฝันว่าอเมริกาเต้นเบรกแดนซ์ตื่นขึ้นมาก็แบบห้องค่อนข้างมืดนะฮะแล้วก็มีแสงไฟสีส้มสีเหลืองสลัวๆครับผม I hear Amicus's soft snoring next to me and look over, seeing that he's flat on his back, mouth open and hugging one of his many pillows to his chest. แล้วก็หันไปมองข้างๆครับเห็นเจ้าอเมริกัสเนี่ยนอนกอดหมอนอยู่ครับผม I roll onto my back, feeling the anxiety of the upcoming trial return. เราก็แบบพลิกตัวแล้วก็แบบกังวลนะฮะกังวลเกี่ยวกับการ trial การทดสอบที่กำลังจะเริ่มขึ้นครับผม After a while, I whisper up at the ceiling. แล้วก็เราก็แบบwhispering พูดเบาๆกับ
เพดานครับผม John Cena, calm, what time is it? คอมตอนนี้กี่โมงแล้ว Calm whispers back. คอมกระซิบตอบกลับมาเบาๆครับผม Computer, half past the first hour. half past the first hour ก็น่าประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับแต่เนื่องจากโลกดาวดวงนี้มี19ชั่วโมงใช่ไหมหรือว่า18ชั่วโมงวะ So I have at least 3 hours left before I can get up and get ready. เพราะฉะนั้นเราเหลือมีเวลาอีกแค่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับที่จะลุกขึ้นมาเตรียมตัวให้พร้อมครับ I ผม close my eyes to try and get more sleep. เราก็พยายามที่จะข่มตานอน It's นะ hard ฮะ though, mainly because my future could be determined today. เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอนาคตนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม Amicus told me that we really only need to win this trial to win the whole thing. มิกัสบอกว่าพวกเราจะต้องชนะทั้งหมดนี่เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น Because if we win tomorrow, that means that Cassius will at least have to partake in the combat trial, if not outright lose if we win the second trial. Because if we win tomorrow, that means Cassius will at least have partake in the combat trial. If not outright lose, we win the second trial. ก็คือถ้าไม่ชนะรอบนี้ซึ่งจะต้องเป็นการต่อสู้ฮะก็ต้องไปชนะการประลองครั้งที่2นะครับผม And according to Amicus, Cassius has absolutely no chance in Pugna combat, and he knows that. อ๋ออย่าบอกนะว่าประลองครั้งแรกคือการเต้นก่อนแล้วก็มาคอมแบทอีกวันหนึ่งครับซึ่งตัวอามิคัสเองเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะฮะว่าจะสามารถชนะพักนูคอมแบทนะฮะของคาเชียสได้ครับผม While he might still participate in the second trial to save some face, he'd have to withdraw for the third, otherwise face outright humiliation. เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องพยายามที่จะไม่ยอมเสี่ยงที่จะประลองรอบที่2นะฮะอย่างเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยก็รักษาหน้าของตัวเองนะครับผม So if we win tomorrow, I'm almost guaranteed a way home. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชนะในวันพรุ่งนี้มันก็แทบจะการันตีว่าเราจะสามารถกลับบ้านได้ The ครับ thought that this whole fiasco could be over soon brings mixed feelings for me. thought that the whole fiasco could be over soon bring mixed feeling to me แต่อารมณ์มันก็แบบปนกันไปฮะเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เหมือนแบบมีเจ้าอามิคัสใช่ไหมฮะหรือว่ากลับบ้านไปก็ต้องก็มีครอบครัวรออยู่ While I'm going to go home when I get the chance, I can't help but feel a little sad at the idea of leaving Amicus and the palace. ก็คือเป็นตามที่พูดถึงเมื่อตะกี้นี้เลยฮะก็คือแบบรู้สึกเศร้านะที่จะต้องจากปราสาทนี้ไปนะครับผม We're good friends at this point, and the thought that I might just get dropped off and never see him again. พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะครับ I sigh and listen to the wolf's rhythmic snores, the sound so soft and gentle that rather than keeping me awake, it starts to lull me back to sleep. I sigh and listen to ก็ถอนหายใจเบาๆนะฮะแล้วก็ฟังเสียงเจ้าหมาป่ากลนไปนะครับผมแล้วก็หลับตา And again, I find myself floating as that wide, vacuous conscience that seems to bleed over the boundaries of any sort of individuality. แล้วเราก็รู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เหมือนแบบตัวล่องลอยมันเหมือนแบบตอนครั้งแรกที่เราอยู่ในยานของเจ้าอามิคัสปะ I don't panic this time. ฉันไม่ตกใจนะฮะ I'm used to the feeling, knowing that it's just a dream, that it will pass. ฉันรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันแล้วมันก็จะผ่านไป I also sense that other presence above me, even wider than I am. ฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างนะฮะที่ใหญ่กว่าตัวเรานะฮะทับตัวเราอยู่ They've been following me around since I got on that ship. มันตามตัวฉันตั้งแต่ตอนที่อยู่บนยานนะครับผม Knowing that someone else is there calms me further, and I wait,
wondering if they'll talk to me again. เอ่อฉันก็หวังว่ามันจะกลับมาคุยกับฉันอีกครั้งหนึ่งครับก็คือแบบมันมีอะไรบางอย่างที่แบบติดตามมา วิญญาณทำติด They do. และในที่สุดมันก็ตอบสนองครับ I am still curious. และฉันก็ยังสงสัย I try to talk back this time, ask them what they're curious about exactly, but I don't have a mouth to speak with. แต่ครั้งนี้เนี่ยฉันก็พยายามที่จะตอบถามคำถามกลับไปนะฮะว่าสงสัยเรื่องอะไรครับผมแต่ว่าฉันไม่มีปากที่จะพูด They seem to hear me though, and in response I sense gentle amusement mixed with. แต่ดูเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงที่ฉันพูดนะเหมือนแบบส่งกระแสจิตกันประมาณนั้นเหรอ Fascination. Many things, but once again, I'm afraid I have to keep it short. หลายๆอย่างเลยนะหลายๆอย่างแต่อีกครั้งหนึ่งฉันก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันสั้นลงมันต้องคุยแบบสั้นๆ I wait expectantly. ฉันรออย่างจะจดใจจ่อ Do you feel that Amicus would be capable of his duties as Emperor of Odestra? นายมีความเชื่อหรือนายเชื่อมั่นในอามิคัสหรือเปล่าว่าจะสามารถที่จะเป็นผู้นำเป็นกษัตริย์ของอเดสตราเนี่ย yes no I don't know อย่าบอกแต่ว่ามี multi ending อ่ะน่าสนใจนี่ yes no okay thank you yes How interesting. น่าสนใจดีนี่ The presence above me starts to dissipate, and so do I. เสียงนั้นก็เริ่มที่จะหายไปนะครับผม I'm standing awkwardly in the bathroom while another wolf moves busily around me, making short, clipped comments about my odd shape and tiny stature. มันใกล้จะจบหรือยังนะเนี่ยความรู้สึกว่ามันเหมือนจะจบแต่มันก็ยังไม่จบ I'm standing awkwardly in the bathroom while another wolf moves busily around me โอเคก็เหมือนกับว่าแบบก็เข้ามากันอาบน้ำกันทั้งสองคนนั่นแหละนะฮะทั้งเจ้าหมาป่าทั้งตัวเราเองนะครับผม He's the first wolf I've seen that isn't part of the imperial family, so I keep trying not to stare at him while he turns my head left and right, smudging a black substance on my face while he does. ก็คือมันเป็นช่วงอาบน้ำกันนั่นแหละฮะไม่มีอะไรมาก Meanwhile, Amicus stands behind us, his face showing a mixture of amusement and concern. อามิคัสก็ยืนอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมใบหน้าก็เต็มไปด้วยความแบบความ amusement ความตลกใช่ไหมแล้วก็มีความเครียดไปพร้อมกัน I raise an eyebrow at him through the mirror, but he just shrugs in response. ฉันยักคิ้วให้ฮะแล้วก็มองไปที่กระจกแต่ว่าตัวอามิคัสเองก็แบบยักไหล่ให้ครับ Old wolf, do not move your face, please. อย่ามองไปทางอื่นได้โปรด I look straight ahead again, letting him smudge the black makeup on my face, still trying not to stare. อย่าบอกแต่มันต้องแต่งตัวเป็นชาวอะไรนะอินโดใช่ไหมแล้วก็เจ้าอามิคัสก็แบบแต่งหน้าให้เราอยู่ครับผม He's hunched and droopy, wearing some type of monocle with flashing lights. โอเคก็แต่งหน้ากันไป The lens sticks out every now and then with a mechanical droning sound as he examines his work. ก็แต่งไปดูไปนะ Also, I'm in a dress. แล้วเราก็แต่งตัว There's no getting around it. I'm in a blue, tight-fitting gown that's covered in intricate, gold designs. โอเคก็เราก็แต่งอยู่ในชุดสีฟ้าแล้วก็ตกแต่งไปด้วยทองครับผม It's beautiful, no doubt, but I'm not really one for dresses, and I feel my face heating up with embarrassment every time I look into the mirror. ถึงมันดูสวยนะฮะแต่ว่าก็ไม่อยากจะใส่ฮะแล้วก็ทุกๆครั้งที่มองเข้าไปที่กระจกนะก็จะรู้สึกหน้าร้อนนะฮะหน้าแดงนะครับผม So instead, I focus on staring at the wall or amicus.
เพราะฉะนั้นฉันก็เลยมองไปที่กำแพงแทนเลยแล้วก็ที่อามิคัส John Cena, so why aren't you getting dressed up? แล้วทำไมนายไม่แต่งตัวซะล่ะ Old wolf, do not speak, please. อย่าพูดนะ Amicus, me. Well, I'm already dressed the part of the emperor. ฉันน่ะเหรอก็แต่งตัวแล้วไงเป็นส่วนหนึ่งของกษัตริย์นะ Amicus fans out his cape with both paws. อามิคัสก็แบบขยับปัดผ้าคลุม I start to roll my eyes, but stop myself before the wolf can yell at me again. โอเคเราก็แบบมองบนฮะแต่ก็ต้องรีบหยุดก่อนที่เจ้าหมาป่านั่นจะคำรามใส่อีกทีนึงครั I บ realize that he's painting black stripes on my face, and it immediately reminds me of tiger stripes. พูดง่ายๆคือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แต่งตัวนะฮะแต่งหน้าแต่งตา After that's กันไป done, he does the same to the exposed parts of my arms. Old wolf, remember not to touch or itch at your face. Also, keep your arms away from your body unless you want to ruin the fabric with powder. โอเคก็คือระวังแป้งนะฮะระวังแป้งจะมาจับที่ตัวผ้านะครับผม The wolf finally steps back, giving a snort of approval before turning and stuffing his equipment into his bag. โอเคแล้วก็สุดท้ายก็เก็บของทุกอย่างใส่กระเป๋าไป Amicus, thank you. Thank you Old wolf, you're welcome. You're welcome ทำไมเราเป็นหมาป่าแก่เหรอ And with that, the old wolf hurries out of the bathroom, leaving the two of us alone. Old Wolf เป็นไอ้นี่เป็นคนแต่งหน้าให้ครับผม I stand there a moment, staring at myself in the mirror, feeling like a circus attraction. Circuit Attraction คือพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มองเข้าไปที่กระจกนะครับผม มีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนCircuit มันคือไอสวนสนุกใช่ไหม John Cena, I look awful. ฉันดูน่าเกลียดมาก Amicus coughs and steps up quickly, resting a paw on my shoulder. Amicus ไอนะฮะก่อนที่จะเอามือมาวางไว้ที่ไหล่ของเราครับ Amicus, ผม you look very good, actually. Very elegant. รู้สึกนายดูดีมาก I look up at the wolf and see him smiling at me. ฉันมองขึ้นไปที่เจ้าหมาป่าฮะแล้วก็ที่กำลังยิ้มลงมาให้ I ฉัน don't know if he's just trying to make me feel better, but then again, I suppose wolves don't really have any idea of what human beauty standards are. ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหมาป่าตัวนั้นเนี่ยพูดเพื่อให้เป็นกำลังใจของเราให้กำลังใจกับเราหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆคือเจ้าหมาป่าเนี่ยอาจจะไม่รู้นะฮะว่าการความสวยของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม I look at the black stripes on my face. John Cena, are these tiger stripes? ขีดดำๆตรงนี้เนี่ยคือขีดของเสือหรือเปล่าเนี่ย Amicus raises his eyebrows. Amicus เลิกคิ้วขึ้นครับ Amicus, yes, actually. You have tigers on Earth? ใช่บนโลกมีเสือด้วยเหรอแปลว่าคนที่ดาซัสหลงรักคือเสืองั้นเหรอ John Cena, yeah, is this like, okay with them, not offensive? It looks like a joke. ใช่มีนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะอะไรนะมันดูเหมือนเรื่องตลกนะ Amicus, offensive. Why would it be offensive? We're honoring Miro with this dance. Offensive เหรอมันไม่ได้ offensive อะไรนี่เรากำลังเชิดชูมิราด้วยการเต้นครั้งนี้นะ John Cena, if you're sure. ถ้านายว่าอย่างนั้นนะ Amicus, of course I'm sure. And you don't look like a joke, you look like a strong, beautiful, Indo-Tigress. Indo-Tigress
โอเคมันไม่ใช่โจ๊กแน่นอนนะแล้วเราก็เป็นสาวเสือสุดสวยนะฮะ I sigh again, still awkwardly holding my arms away from the dress, feeling stiff. feeling stiff โอเค John Cena, when does this all start? แล้วมันจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะ Amicus, well, for me in about 20 minutes, but for you, another hour or so. สำหรับฉันก็อีก20นาทีนะแต่สำหรับนายแล้วก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ John Cena, alright, anything I should expect before it starts? โอเคแล้วมีอะไรที่ฉันจะต้องเตรียมพร้อมหรือเปล่าล่ะ Amicus, not much, the triumvirates will be watching through video link, so only Kato will be there to judge. ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีพวกผู้คนมาเตรียมดู True Video Link เหรอดูผ่านวิดีโอลิงก์ด้วยแล้วก็ผู้ตัดสินก็จะเป็นเคโทนะ John Cena, oh Amicus, keep in mind that it will all be televised live to the rest of Odestra, so แล้วก็ถ่ายทอดสดไปชั่วเดสตราถ่ายทอดสดไปทั่วเดสตราด้วยครับ Amicus sees the look on my face. เดสตราเห็นสีหน้าของ Amicus, maybe I shouldn't have told you that. จริงๆฉันไม่น่าจะบอกนายเรื่องนี้เลยนะ John Cena, all of Odestra, live. ทั่วเดสตราแบบสดนะ Amicus, don't worry. No one will actually be there in person, so just pretend, I guess. เอาเป็นว่าไม่มีใครจริงๆอยู่ที่นั่นนะเอาแบบว่าแบบแค่รู้สึกแบบนั้นนะ John Cena, why did you just tell me that? ทำไมไม่บอกฉันก่อนนะ Amicus, well, I had planned on you watching the first half of the trial in the dining room. You'll know how everything is going until it's your turn. ก็ฉันวางแผนว่าจะให้นายดูผ่านทีวีที่ห้องกินข้าวนะนายจะได้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นยังไง I swallow hard. ฉันกลืนน้ำลายหนักมากครับผม Amicus, I didn't mean to keep that from you, I just thought you might know this would be the case. The entire moon pays very close attention to these trials. I didn't mean to keep ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะเห็นบททดสอบอันนี้นะ He's right. I guess I sort of did assume that would be the case, but now that it's actually happening. มันก็เป็นเรื่องจริงนะที่เขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะ I feel like I'm gonna pass out. ฉันรู้สึกเหมือนว่ากำลังจะเป็นลม Maybe I'll get lucky and it'll happen when Mira dies during the dance. อาจจะเป็นเรื่องที่โชคดีก็ได้นะที่แบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นลมตอนที่แบบเป็นช่วงจังหวะตอนที่มิราตายพอดีครับจะได้สมจริง Amicus, listen, you'll be fine. We'll win this and before you know it, I'll be emperor and our problems will be over. ทุกอย่างจะโอเคฮะแล้วทุกอย่างก็จะจบไปได้ด้วยดีแล้วก็ฉันก็จะเป็นกษัตริย์และทุกอย่างก็จะสวยงาม Again, the idea of having my way home all but guaranteed in the next hour. และอีกครั้งหนึ่งครับทุกอย่างจะถูกการันตีแล้วเราก็จะสามารถกลับบ้านได้ในอีกชั่วโมง It reminds me of the thoughts I'd had last night. มันremind me แบบทำให้นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ John Cena, so, when I do get home, is that gonna be the last time I'll see you? แล้วพอฉันกลับไปที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นนายหรือเปล่า The corners of Amicus's mouth twitch down in a frown, but only for a moment before he smiles again. อามิคัสก็แบบยิ้มเบ้นะครับผมทำปากเบ้สิไม่ใช่ยิ้มเบ้ทำปากเบ้นะฮะก่อนที่จะยิ้มอีกครั้งหนึ่งครับผม Amicus, well, I suppose that's up to you. With unlimited access to the stretch, I might be able to make visits every now and then. Would you like that? มันก็ขึ้นอยู่กับนายนะเพราะว่าด้วยการที่เรามี stretch แบบใช้แบบ unlimit นะครับผมก็ทำให้ฉันเนี่ยสามารถที่จะไปหานายได้ชอบแบบนั้นไหมล่ะ I don't even have to think about it.
ฉันแค่จะไม่ต้องคิดเป็นครั้งที่สอง John Cena, yeah. yeah Amicus's smile widens. because ยิ้มกว้างนะครับผม Amicus, I would as well. ฉันก็อยากเหมือนกันนะ John Cena, yeah, I mean, you're my friend, and I'd want to hear about the results of your empire. yeah I mean you're my friend แล้วก็ฉันหมายถึงว่านายก็เป็นเพื่อนกับเป็นเพื่อนกับฉันนะฉันก็อยากจะรู้ว่าอาณาจักรเนี่ยเป็นยังไงแล้ว But then Amicus's smile falters, then turns into a frown. แต่ว่า Amicus ก็แบบเศร้าลงมาครับผม John Cena, what? อะไรเหรอ The wolf is quiet for a moment, then his ears flatten. เจ้าหมาป่าก็เงียบไปพักหนึ่งครับแล้วก็หูลู่ลงครับผม Amicus, forgot the reason you're here in the first place. ฉันลืมไปเลยว่านายมาที่นี่เพราะอะไร For a moment, I don't know what he's talking about, then I do. ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าเขาเนี่ยพูดถึงอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยฉันก็รู้ We're นะ not even supposed to know each other exists. เราจะต้องไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยมีตัวตนอยู่ This whole thing is against the law. ทั้งหมดนี้มันต่อต้านกับกฎนะฮะก็คือว่าพอเรากลับไปที่โลกเราจะต้องถูกลบความทรงจำนะครับ John Cena, oh, so I guess we wouldn't be able to do that, huh? เพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมหมายความว่าแบบไปมา Amicus bites his lip, then shakes his head. Amicus กัดริมปากของตัวเองแล้วก็สายหน้าครับผม Amicus, we'll figure it out, but now is not the time for that. We have a trial to win. I figure it out เดี๋ยวค่อยกลับมาคิดที่หลังนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีบททดสอบที่จะต้องชนะนะ Amicus turns to me and, after a little hesitation, pulls me into a quick side hug, carefully avoiding the black powder on my arm. ก็ต่างคนต่างกอดกันนะครับ Amicus, we'll talk more afterwards over a celebratory dinner, all right? เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยอีกทีหนึ่งหลังที่กินข้าวเสร็จ The absolute confidence and reassurance in Amicus's voice calms me just a little, and I manage a small smile. โอเคก็ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมครับพร้อมกับความมั่นใจนะครับผมพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ John Cena, all right. Alright. Amicus, good. And a little more celebration after that, if you get my meaning. โอเคก็เดี๋ยวค่อยมาฉลองกันนะฮะ I had almost forgotten about that. เกือบจะลืมไปเลย John นะครับผม Cena, Amicus. Amicus if you want. if you want ถ้าเกิดต้อง Amicus การนะ chuckles before his ears perk หมา up, ยถึงว่าเรื่ his อง personal ที่ calm talking to him in a quiet, babbling sound. เรื่องที่คุยกันเรื่องเมื่อคืนใช่ไหมโอเค Amicus, all right, that's my cue. Head to the dining room if you'd like to watch. Otherwise, Com will tell you when to leave for the throne room, all right? โอเครู้สึกว่าเจ้าอามิคัสนะจะถึงคิวที่จะต้องไปทำการทดสอบแล้วนะครับผมนะฮะเราก็ไปรออยู่ที่ dining room นะฮะหรือว่าถ้าเกิดไม่อยู่คอมก็จะมาบอกนะครับว่าถึงเวลาที่จะต้องไปห้องบัลลังก์หรือยังนะครับ I nod, and Amicus gives me one last pat on the shoulder before turning away. ฉันพยักหน้าฮะแล้วเจ้าอามิคัสนะครับผมก็ตบที่ไหล่ของเรานะครับก่อนที่จะเดินไป John Cena, good luck. I know you're gonna do great. โชคดีนะฉันรู้ว่านายจะต้องทำได้ดีมาก Amicus waves at me before walking out the door, leaving me alone to wait. อามิคัสโบกมือให้กับเราครับก่อนที่จะเดินจากไปนะฮะ I move to the bed and sit down, carefully resting my arms out to the side, wishing that they'd applied the makeup a little closer to the dance so I didn't have to walk around like a scarecrow. Like a scarecrow ก็คือไปนั่งที่ตรงเตียงนะฮะแล้วก็ระวังที่จะไม่ทำให้เครื่องสำอางมันแตกนะครับผมนะฮะหรือไม่ก็แบบเดินเหมือนแบบหุ่นไลกาไปนะฮะ I realize pretty quickly that sitting here in silence is only making me more nervous, so I slowly get up, making my way to the main hall. นั่งอยู่นี่มันก็รู้สึก
รู้สึกเครียดนะฮะก็เลยตัดสินใจที่จะเดินไปตรงห้องโถงใหญ่นะครับ As usual, the halls are empty. แล้วก็หอก็ไม่มีอะไรเหมือนทุกครั้ง The ครับ only people living here are the imperial siblings, Kato and Neferu. คนที่อยู่ที่นี่ก็จะมีพวกsiblings นะฮะ Kato แล้วก็ Neferu The old makeup wolf is the only other person that I've seen over the past 2.5 weeks that I've been here. แล้วก็เจ้าหมาป่าแก่ที่จะมาแต่งหน้าให้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้เห็นหลังจากที่เราอยู่ที่นี่มากว่า2 อาทิตย์ It makes me think that I still want to see the city before I leave, if I leave. นั่นก็เป็นอีกเป็นหนึ่งเหตุผลนะฮะที่อยากจะไปดูในเมืองนะครับผมก่อนที่เราจะจากไปนะครับ I blocked that thought from my brain, trying not to think of what might happen if these trials go poorly for us. ฉันก็ไม่อยากจะคิดเลยนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดการทดสอบวันนี้ออกมาแบบแย่ฮะ Instead, I try to let the bright sunshine and fresh morning air calm my nerves. I try to อย่างน้อยก็ให้แสงสาดส่องทำให้เขาเครียดหายไป Eventually, I make my way to the dining room and when I look in, I see Alex sitting on one of the beds. พอไปถึงห้องกินข้าวนะครับผมก็เห็นอเล็กซ์เนี่ยนั่งอยู่บนเตียงฝากตัวหนึ่งนะฮะ His ears perk up as he sees me, eyes widening in surprise. อเล็กซ์เนี่ยก็ตาโตเหมือนตกใจนะว่าสิ่งที่เห็นนะครับ Alexos, oh, hello, John Cena, how are you? โอ้สวัสดีจอร์ซีน่าเป็นยังไงบ้างล่ะ He stares at my face, then down at my costume. เขามองไปที่หน้าแล้วก็มองไปที่เสื้อที่เราใส่ตัวคอสตูม I feel myself turning red and I desperately wish that I had stayed in Amicus's room. หน้า รู้เลยนะฮะว่าหน้าแดงนะครับผมนะฮะ I'm able to swallow the embarrassment down for now, though. แต่อย่างน้อยก็แบบต้องแบบทำให้ความอายหายไปฮะ swallow down แบบกลืนความอายลงไป I know Alex pretty well, after all. แต่อย่างน้อยเราก็รู้จักอเล็กซ์ดีนะฮะก็คือแบบอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันไม่ต้องอาย John Cena, where's your costume? แล้วชุดของนายล่ะ At this point I feel like I'm the only person being made to play dress up. ดูเหมือนว่าณจุดนี้เหมือนฉันจะถูกบังคับให้มานั่งใส่ชุดนี้แค่คนเดียว I sit down on the middle bed, not wanting to be directly across from the cat where he'd have to stare at me. ฉันนั่งอยู่ตรงเตียงตรงกลางครับเพื่อที่จะไม่อยากจะให้เจ้าแมวนั้นมานั่งจ้องนั่งจ้องเราตรงๆ Alexos, should I be in one? ฉันจะต้องมีด้วยเหรอ I shrug. ฉันยักไหล่ให้ John Cena, I don't know, they put me in one, obviously. ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฉันก็ได้ตัวหนึ่งนะ Alexos, obviously, and the powder, too. แน่นอนแล้วก็พวกแป้งนั้นด้วย I glare at Alex. ฉันมองไปที่อเล็กซ์นะ Alexos, I mean, you look good, very bold. ฉันหมายความว่าแบบนายดูดีมากเลยนะโดดเด่นมาก John Cena, so why the hell aren't you dressed up as Mira? We're doing the same dance, right? แล้วทำไมนายไม่แต่งเป็นมีราน่ะพวกเราเต้นชุดเดียวกันใช่ไหม Alexos, well, yes, though Cassius instructed that I be in my underwear. Actually, I think I'd prefer your situation. ใช่แต่แคชเชียสเนี่ยบอกว่าให้ฉันเนี่ยใส่กางเกงในนะแต่จริงๆแล้วฉันอยากจะแต่งแบบนายซะมากกว่านะ John Cena, sure. ใช่แน่นอน Alexos, seriously. You think I want all of Odestra to see my naked torso? เอาจริงสินายคิดว่าฉันอยากให้พวกชาวเดสตราเนี่ยเห็นอกเปลือยๆของฉันนักหรือไง Alex hugs himself, shuddering. อเล็กซ์กอดตัวเองนะแล้วสั่นครับผม Alexos, it's so embarrassing. มันช่างน่าอายเหลือเกิน I sigh and sit back on the bed, only now noticing that Cassius is on the screen, playing some sort of brass instrument that looks to be vaguely in the shape of a French horn. แล้วพวกเราก็นั่งลงแล้วก็มองไปที่ทีวีเห็นแคชเชียสกำลังเล่นเค
รื่องเงินนะฮะบางอย่างนะครับผม It sounds nothing like one, though. มันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหม The volume is low, but I can hear the raspy, sputtering sound it's making. เสียงมันค่อนข้างเงียบนะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ยังได้ยินเสียงที่เล่นออกมานะฮะ Not pleasant to my ear, but then the idea of what music and dances seems to very different from Earth. มันฟังไม่ค่อยพอนะฮะแต่ก็ทำให้รู้ว่าดนตรีที่นี่เนี่ยไม่เหมือนกับบนโลก John Cena, well, I'd prefer being half naked. And if this is my introduction to the moon, why am I all covered up like this? I'm pretty sure they'd rather get a better look at what I actually look like. ฉันชอบที่จะแบบเปลือยครึ่งหนึ่งซะมากกว่านะอย่างน้อยเนี่ยฉันก็จะต้องถูกแนะนำตัวอยู่บนดาวตรงนี้อยู่แล้วแต่ทำไมฉันจะต้องมานั่งแต่งแบบนี้อยู่ด้วย But as I'm saying that I wonder if maybe that's why Amicus had me so covered up. ฉันพูดในลักษณะที่ว่าทำไมอามิคัสเนี่ยถึงแต่งฉันจนแบบแต่งทั่วคือแบบแต่งจนไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นยังไงฮะ Alexos, the dress looks very good actually, it's the makeup that surprises me. I suppose it's very woven to do something like that. จริงๆพวกการแต่งตัวเนี่ยดูดีมากเลยนะฉันก็แบบอึ้งไปเลยเรื่องการแต่งหน้าน่ะดูเหมือนว่าพวกหมาป่าเนี่ยจะชอบแบบนี้นะ I look at Alex, frowning. ฉันมองไปที่อเล็กซ์แล้วก็แบบมองบน John Cena, woven. Is this offensive? พวกหมาป่างั้นเหรอมันรุนแรงไปหน่อยหรือเปล่า Alexos, maybe just a smidge, but not to the wolves, so you have nothing to worry about. The Hindus don't talk to Adastra anymore. มันก็น่าจะประมาณนั้นนะแต่ว่าเจ้าพวกหมาป่าเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกนั้นเพราะว่าฮินโดสเนี่ยไม่พูดกับไม่ติดต่อกับอดัสตรามาอีกแล้ว John Cena, oh my god. โอ้พระเจ้า I want to bury my face in my hands, but I can't with all the makeup on. ฉันอยากจะเอามือก่ายหน้าแต่ก็กลัวที่จะเมคอัพที่จะพังเอา On top of that, it's all starting to itch. แล้วตอนนี้ก็รู้สึกคันเป็นหมดแล้วฮะ John Cena, this is so stupid. นี่มันรู้สึกโง่มาก Alex chuckles. อเล็กซ์แบบหัวเราะกิ๊กๆครับผม Alexos, it really is. The wolves are so obsessed with spectacle and drama, which is why the trials are used instead of elections, or even just sound judgment from a council. จริงๆมันก็ใช่นะมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมwhat's this with spectacle the drama which is มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงใช้การประลองมากกว่าการโหวตอย่างนั้นน่ะเหรอAlex gestures up at one of the screens. Alex ก็ชี้ไปที่ Alexos, it's an Adastran holiday right now, so everyone can watch this. แล้วตอนนี้ก็คือเป็นวันหยุดของ Adastra ครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็สามารถมาดูได้ Cassius has finished his little song, standing up and bowing. Cassius เล่นดนตรีเสร็จพอดีครับผมแล้วก็ลุกขึ้นพร้อมโค้งคำนับ Along the right edge of the screen, 5 little boxes pop up, each one containing the faces of 3 wolves sitting solemnly side by side. แล้วก็ตรงมุมนะก็มีหน้าจอป๊อปอัพขึ้นมาครับผมเป็นหมาป่าทั้ง3ตัวฮะ Alexos, though, in a way, the people are having a role in choosing their emperor here, with their elected triumvirates making the decision, but then I don't understand why song and dance should apply. การเลือกกษัตริย์มันก็ต้องเลือกไปตามไอ้นี่ฮะก็คือเป็นการตัดสินใจของผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมแต่ก็ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแล้วก็เรื่องการเต้นนะฮะ John Cena,
So why would Cassius and Amicus campaign if they're just going to be chosen through these trials? so why would the campaign แล้วทำไมทั้ง Cassius และ Amicus เนี่ยจะต้องออกมาสร้างแคมเปญด้วยถึงแม้สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับการประลองอยู่ดีใช่ไหมที่ก่อนหน้านี้ที่ทั้ง Cassius ทั้ง Amicus เนี่ยจะต้องออกไปกล่าวสุนทรพจน์อะไรพวกนี้ครับผม Alexos, well, if the decision isn't clear, then why not choose the wolf that has the most popularity with your people? It increases the chance of re-election. ก็ถ้าเกิดการตัดสินเนี่ยออกมาไม่ชัดเจนนะมันก็ขึ้นอยู่กับการความป๊อปปูล่าฮะของผู้สมัครใช่ไหมล่ะ Amicus suddenly appears on screen, sitting down, a spotlight on him as he begins to blow into the same instrument. แล้วอามิคัสก็เข้ามาในจอฮะโผล่ขึ้นมาในจอนะครับผมนั่งลงแล้วก็มีสปอตไลท์ส่องไปที่เขาฮะแล้วก็เล่นดนตรีเครื่องเดียวกัน Again, that raspy, blatting sound that would make me cringe if it were a human instrument at a human concert. แล้วก็เล่นดนตรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ I have no idea if he's better than Cassius or not. จะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเล่นดีกว่า Cassius หรือเปล่า Alexos, and general popularity is good to have anyway. A happy people is usually a more peaceful and easy to control society. โอเคมันก็พูดแบบเรื่องการเมืองค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยฮะตรงเนี้ยแฮปปี้ก็คนนะแฮปปี้ถ้าเกิดทุกคนแฮปปี้กับผู้นำที่แฮปปี้มันก็จะช่วยควบคุมได้ง่าย John Cena, so Amicus is at a disadvantage then? เพราะฉะนั้นมิคัสก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีงั้นเหรอ Alexos, unless he clearly outperforms Cassius. ก็จนกว่าถ้าเขาแสดงดีกว่า Cassius นะ I sigh, watching as the wolf's cheeks puff up each time he blows into his little horn, his eyes almost crossed with effort. แล้วฉันก็มองถอนหายใจนะเมื่อเห็นเจ้าหมาป่าตัวนั้นเนี่ยเป่าแล้วแบบแก้มพองเป่าเข้าไปในเครื่องดนตรีฮะแล้วก็แบบเหมือนแบบลูกตาจะปิ้นออกมาครับผม John Cena, I guess you elect your officials? แล้วนายก็ต้องมาเลือกผู้นำด้วยใช่ไหม Alexos, yes. ใช่ John Cena, so does most of. โอเคนั่นก็น่าจะอธิบายทั้งหมด I find myself almost saying the name of my planet again. ฉันเกือบที่จะพูดถึงชื่อดาวที่ฉันใหม่แล้ว It's ครับเพราะ harder ว่าตอน and นี้ harder to keep the secret from Alex, especially as our relationship has become more casual. เพราะว่าเจ้าอเล็กซ์เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าเรามาจากดาวดวงไหนนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องยากนะที่จะเก็บความลับไว้กับเจ้าแมวตัวนี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เอาไปเมาส์กับไอเนฟูรูต่อ John Cena, our tribes. เผ่าพันธุ์ของเรา At least I think that's what they are on the Simian planet. ฮะนั่นก็น่าจะเป็นสิ่งที่ชาวเซเมียนพูดนะฮะ I just have to hope that Alex doesn't actually look it up. ก็แค่เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยไม่ไปเสิร์ชหาว่าจริงๆแล้วเรามาจากไหน But he continues on like he didn't notice my pause, like he always does. โอเค Alexos, anyway, despite the competition, I still consider you a friend and I hope you feel the same. Maybe we can have lunch in the gardens soon, no matter the result. โอเคก็การแข่งขันเนี่ยก็หวังว่าจะไม่ทำให้เรากลายเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูกันนะก็หวังว่าเราจะมีโอกาสที่จะกินข้าวเที่ยงในสวนกันอีกครั้งนะไม่ว่าจะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง John Cena, yeah, let's do that. ได้เลยทุกมื้อเลย Alexos, wonderful. เยี่ยมยอด We sit in silence for another 10 or so minutes, watching as Amicus finishes his horn playing. แล้วเราก็นั่งดูเจ้าอามิคัสเงียบๆนะฮะตอนที่มันกำลังเป่าเครื่องดนตรีอยู่นะฮะ Then Cassius takes the spotlight again to begin singing. เสร็จแล้วแคชเชียสก็ออกมาร้องเพลงต่อครับผม It's actually just howling. Cass's head leaned back, muzzle tipped toward the ceiling,
looking just like a wolf on earth as it howls to the moon. จริงๆแล้วมันก็ดูเหมือนหมาที่กำลังหอนพระจันทร์อยู่ครับผม I think he's saying words, but I can't really understand, especially with the odd, high-pitched tone it has. ฉันก็ไม่รู้ว่าอันนั้นมันหมายความว่ายังไงนะครับผมแล้วก็เสียงที่มันแปลกๆแล้วก็เสียงที่สูงมากครับ Meanwhile, a little gauge pops up in the bottom screen, a needle going back and forth with the pitch of the howl. แต่ในระหว่างนั้นนะครับก็มีเหมือนแบบมีแท่งพลังอะไรบางอย่างนะที่แบบขึ้นลงตามเสียงแหลมของเสียงหอนนะฮะ Alexos, they want that indicator to stay in the middle. It represents better control over their song. ตรงนั้นเนี่ยเกจตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องอยู่ตรงกลางนะซึ่งมันจะบ่งบอกถึงว่าเขาสามารถควบคุมการร้องได้ It's short, only few minutes before it's Amicus's turn, doing much the same as Cassius except his howl is deeper, fuller. แล้วซึ่งมันก็เป็นเวลาแค่แป๊บเดียวก็ถึงตาของอามิคัสแล้วนะครับซึ่งของเสียงของอามิคัสเนี่ยก็แบบต่ำกว่ามากครับผม A lot better, I think. ก็ดีกว่าคิดว่าอย่างนั้นนะ I also like to think that the needle stays in the middle more often than it had for Cassius, but I'm not sure. ฉันคิดว่ามันอยู่ตรงกลางมากกว่าแคชเชียสด้วยซ้ำแต่ว่าฉันก็ไม่แน่ใจ Toward the end of Amicus's song, Com's voice crackles gently over our heads. ตอนเพลงที่อามิคัสจบนะครับผมเสียงคอมก็ดังขึ้นบนหัวฮะ Computer, Alex, John Cena, the dance begins in 5 minutes. Please proceed to the throne room doors. โอเคอเล็กซ์ จอห์น ซีนาฮะการเต้นจะเริ่มภายในอีก5 นาทีกรุณาไปรอที่ห้องบัลลังก์ My heart skips a beat as we both stand up, Alex leading the way to the hall. I have skip to the beat ตัวนี้ก็ตื่นเต้นมากนะครับผมแล้วก็เดินตามอเล็กซ์เข้าไปที่ห้องโถงนะครับ I wonder if he's nervous too. ฉันไม่รู้ว่าเขาตัวอเล็กซ์เนี่ยตื่นเต้นเหมือนกันหรือเปล่า Even though he looks calm, his tail lashes back and forth as we walk. ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะดูคามดูใจเย็นนะฮะแต่ว่าหางก็ตวัดกัดแกว่ง I don't try to talk to him, feeling like we're both a little preoccupied with our own thoughts right now. ฉันพยายามที่จะไม่คุยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต่างคนต่างแบบเคร่งเครียดฮะ We get to the big double doors and wait side by side. เราก็ยืนอยู่ตรงหน้าประตูนะฮะ Alex's paws are folded neatly in front of himself, so I do the same. ตอนนี้ก็อเล็กซ์ก็เอามือยื่นไป folded neatly in front of himself ก็คือแบบยืนกุมไว้อยู่ข้างหน้าฮะเราก็ทำตามครับ I try to breathe evenly. ฉันก็พยายามหายใจนะฮะหายใจคงที่ครับผมขอบคุณเกมทูสำหรับการ subscribe ครับ I've never been good in front of big crowds and, even though it's technically only Kato in there, I can't forget the fact that millions of people are going to be watching. โอเคก็คือแบบคนแบบเยอะมากครับผมที่เตรียมพร้อมที่จะดูเรานะฮะ Computer, dance trial begins in 5, 4, 3, 2. โอ้โหเดี๋ยวนะเริ่มแบบเร็วขนาดนี้เลยเหรอแบบช็อตต่อช็อตอย่างนี้เลยเหรอการทดสอบจะเริ่มภายใน5 4 3 2 The doors slide open and I find myself staring into a darkened throne room, the windows deeply tinted so that only a vague hint of sunlight comes through. โอเคเราก็ถึงอยู่ในห้องบัลลังก์ข้างหน้านะครับผมแล้วก็กระจกก็ถูกกรองให้ทึบลงนะฮะ I immediately see Amicus straight ahead of me, bathed in a bright spotlight. แล้วก็เห็นอามิคัสนะครับผมยืนอยู่ข้างหน้านะครับมีแสงส่องลงมา The same can be said for Cassius, about 10 meters to his right. แล้วก็ข้างๆนะก็เป็นแคชเชียร์นะห่างกันประมาณ10 เมตรนะครับ Kato sits on the throne,
just like in my dream. เพโทรก็นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับเหมือนที่เราฝันอยู่นะครับ I also notice Virginia and Nifru sitting next to each other on one of the benches. แล้วก็เราก็เห็นเวอร์จิเนียกับเนฟรูนะฮะนั่งอยู่ตรงฟากหนึ่งนะครับผม That alone makes me even more nervous, but then a voice comes over the PA. นั่นก็ทำให้เราเครียดอยู่แล้วฮะแต่ว่าก็มีเสียงดังออกมาจากตัวเสียงตามสาย Not calm, but someone else, sounding old and frail. นั่นไม่ใช่เสียงคอมนะฮะเป็นเสียงที่แก่ๆนะครับผม Wolf, presenting pet Electros from Moon Omorpha, and pet John Cena, from Planet Simia. โอเคครับผมก็นำเสนอสัตว์เลี้ยงนะครับอเล็กโชสนะจากดวงจันทร์โอโมฟานะครับผมแล้วก็ของเราจอห์นซีน่าจากดาวซิเมีย Amicus and Cassius reach out one paw, and Alex starts to walk forward on his toes, looking light and sophisticated. อเมริกันกับแคชเชียสนะครับผมก็ยื่นมือมาที่ยื่นมือมาข้างหน้าฮะแล้วก็อเล็กซ์เนี่ยก็เริ่มเดินไปข้างหน้าครับผม I quickly follow suit, trying to sort of mimic his walk. ส่วนเราเองก็พยายามทำตามอเล็กซ์นะครับ I'd never practiced my entrance with Amicus. พวกเราไม่เคยที่จะได้ซ้อมเรื่องการเดินเข้าไปกับอามิคัสเลยครับผมคือแบบพอเริ่มทีก็คือโชว์เลยยังไม่ได้ซ้อมเรื่องการเดิน I start to wonder if I'm even more underprepared than I thought I was. เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบยังเตรียมตัวยังไม่พร้อม No time to think about that now. แต่มันก็ยังไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งคิดเรื่องนี้อีกแล้วครับ I do the best that I can with my stupid, prancing walk before coming to a stop in front of Amicus, reaching out a hand to rest in his big paw. แล้วก็เดินมาถึงตัวอามิคัสนะครับผมแล้วก็วางมือไว้ที่บนมือของอามิคัสนะครับ He smiles reassuringly down at me, and for some reason, his presence makes me a little less nervous than I had been while waiting alone for the trial to start. แล้วก็ตัวอามิคัสเนี่ยก็ยิ้มลงมาหาเรานะครับผมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายนะฮะ We stand there quietly for a moment, but then that old voice starts up again, but now it's in a howl, high, wavering, and faint. เสร็จแล้วก็มีเสียงดังขึ้นอีกครั้งนึงครับแต่เป็นเสียงหอนนะเสียงหอนสูงแล้วก็ค่อยๆหายไปครับผม Explorant, Edver, Vero. Explorant He starts to recite the story in the same howl, but it's hard to hear, and now that there are words. แล้วก็เริ่มมีการหอนเหมือนแบบหอนตอบฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเสียงคำครับ Wait, I can't understand it. He's speaking. เดี๋ยวนะฉันเริ่มเข้าใจI can't understand it เดี๋ยวนะฉันไม่เข้าใจเขากำลังพูดเหรอ Oh fuck. โอ้ไม่นะ The lingua isn't translating the song. ตัวเครื่องแปลเนี่ยไม่แปลเพลงให้ครับ Immediately, I start to panic as I see Amicus raise up his paw. ฉันรู้สึกแบบตกใจฮะแล้วฉันก็เห็นอามิคัสเนี่ยยื่นมือขึ้นมาครับผม I probably have a look of horror on my face, because his reassuring smile has turned to a frown. แล้วก็จะเห็นจากใบหน้าของอามิคัสเนี่ยเปลี่ยนสีหน้าไปอย่างแน่นอนนะฮะว่าจากใบหน้ายิ้มจะเป็นแบบกังวลนะ Jerkily, I raise up my hand up to touch it to the wolf's paw, trying to stay calm. ฉันก็แบบยื่นมือไปจับมือของอามิคัสไว้นะครับผมแล้วก็พยายามที่จะใจเย็น I can do this. ฉันต้องทำได้ Sure, I attached a lot of the movements to the words in the song, but I remember the order of the poses, I think. ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเพลงเนี่ยถึงตรงไหนแล้วครับแต่ว่าจำสเต็ปขั้นตอนได้ฮะคิดว่าอย่างนั้นนะ Still, the unexpected blunder has me flustered and stumbling,
my movements hesitant and definitely unelegant. แต่ก็แบบก็อาจจะแบบตะกุกตะกักไปนะฮะ I'm so frazzled that I don't really have time to dwell on the fact that Alex and Cassius are doing the dance at the same time. ให้ดูเหมือนแบบทุกอย่างก็แบบค่อนข้างกังวลนิดนึงนะฮะ Are we competing for Kato's and the watching triumvirate's attention? competing for ก็คือแข่งขันกันนั่นแหละ I try to stay focused on Amicus, watching his movements, hoping that I might remember enough of his cues to get through all the movements correctly. ไม่ปื้อนะก็คือพยายามที่จะทำตามแล้วก็ทำตามไกด์ของเจ้าอามิคัสนะฮะหวังว่าทุกอย่างจะถูกต้องนะ My ครับ falling apart must be affecting Amicus as well, his brow furrowed in confusion, his movements also becoming slower, more hesitant. My falling apart แล้วก็ตอนช่วงที่สลบใช่ไหม Fuck. เหมือนแบบทุกอย่างแบบช้าไปหมดนะฮะเพราะว่ากะจังหวะไม่ถูก I think I feel sweat running down my face, probably turning my striped makeup into a streaked mess. เหงื่อเริ่มออกฮะเบคอัพก็เริ่มละลายครับผม Several times, I'm caught staring at Amicus, unsure of what to do until I look over at Alex to see what he's doing. นะฮะแล้วบางครั้งเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะฮะจะต้องทำอะไรต่อนะครับผมก็แอบเหล่มองอเล็กซ์นะฮะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ฮะเหมือนแบบขอลอกกันบ้านหน่อยนะ The cat looks totally in his element, stretching and elongating his body luxuriously in tandem with Cassius. เจ้าแมวนั้นก็แบบแสดงตามบทได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ The wolf isn't bad himself, taking the clear lead in the dance as he dips and sways with Alex's body. แต่หมาป่านั้นก็แบบเต้นตามขั้นตอน Meanwhile, I fumble around with Amicus, watching as the powder on my sweaty arm smears on his fur, leaving long, black smudges on his chest and arms. ก็คือง่ายๆก็คือว่าเครื่องสำอางก็เริ่มละลายฮะไปเปื้อนตามอกตามแขนของเจ้าอามิคัสนะครับ Finally, we get to Mira's death and at least I know when this is supposed to happen because I see Amicus reach out dramatically for me. และในที่สุดนะฮะก็ถึงฉากที่มิราจะต้องเสียชีวิตนะฮะจะต้องตายนะครับผมเพราะว่าเห็นจังหวะที่อามิคัสเนี่ยทำท่าแบบดราม่านะฮะ This is the only moment in the entire dance that I feel confident in what I'm doing, and I put everything into my swoon, but so does Alex. และนี่ก็คือเป็นจังหวะที่แบบว่าเรามั่นใจที่สุดนะฮะแล้วก็ช่วงจังหวะที่เหมือนกันกับอเล็กซ์นะฮะก็ทำตามมาเหมือนกันนะครับ Amicus is already next to me to catch me before I can start to fall, but Alex swoons while Cassius is still meters away from him, but the other wolf smoothly glides to his side to catch him. Already next to me to catch me before I started to fall ก็คือว่าในขณะที่อามิคัสเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรับเราฮะแต่ว่าเจ้าอเล็กซ์เนี่ยก็คือเข้าสเต็ปนั้นไปเรียบร้อยนะฮะก็คือเป็นสเต็ปที่แบบตายไปเรียบร้อยแล้ว Alex lays there in Cassius's arms, splayed out dramatically, looking somehow serene and distressed at the same time. ดูเหมือนว่าอเล็กซ์กับคาเชียสนะฮะก็แบบเต้นรับบทกันได้ดีนะฮะ The spotlight almost makes the pair glitter, and even I feel like there's a good deal of chemistry between the two of them. แล้วแสงสปอตไลท์ที่ส่องลงมาทำให้เป็นแสงระยิบระยับนะฮะ There had been a small but definite hope on my end that Alex might help us out here, maybe throw the dance in our favor with a fall or stumble, but it looks like he's putting everything into the performance. และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะแบบทุ่มเททุกอย่างนะฮะของฝั่งคาเชียสกับอเล็กซ์นะครับ Cassius, despite his reputation of being weak, looks strong and confident, easily supporting Alex's weight as the cat dips further toward the ground. คาเชียสก็ทำให้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ถึงแม้ว่าจะอ่อนแอแต่ก็ดูแข็งแกร่งฮะมีความมั่นใจนะครับผมที่จะช่วยเหลือเจ้าแมวที่กำลังจะลงไปนอนนะฮะ At the same time, the wolf's howl reaches a new pitch, the climax of the story. แล้วก็ถึงช่วงไคลแม็กซ์ของเนื้อเรื่อง And that's when Alex turns his head to Cassius for a deep, passionate kiss. เสร็จแล้วก็ถึงจังหวะที่อเล็กซ์ก็หันเข้ามาจูบแคชเชียสนะครับผม Even though Mira's supposed to be gone at this point, Alex reaches up to caress Cassius's face, pulling him in deeper. ถึงแม้ว่าตอนจังหวะตรงนี้เนี่ยมิราเนี่ยจะจากไปแล้วนะครับผมแต่อเล็กซ์ก็แบบดึงเข้ามาจูบนะฮะ Meanwhile, their bodies press closely together, Cassius very clearly grinding his hips against the cat's, the paw that's not supporting Alex instead running up his thigh. ก็คือแบบจูดอย่างดุดื่นว่างั้นเถอะนะครับผม Before dipping under Alex's underwear, pushing it up until most of the cat's thigh is showing. ก็จูบแล้วก็เรียกว่าอะไรแบบเอามือจับไปที่ต้นขาด้วย And they just writhe against each other like that, as if caught in the throes of passion, the movements of their muzzles telling me that a lot is going on past those lips. แต่ที่แน่คือมันจะพยายามอธิบายว่าในจังหวะนั้นแบบเป็นการจูบที่ดูดดื่ม The entire act stuns me, almost making me forget about the disaster that our own dance had been. ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมันพอเราเห็นเนี่ยทำให้รู้สึกว่าลืมไปทุกๆอย่างว่าที่เราแบบเต้นแบบพังไปทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะ Cassius turns, carrying Alex with him as he faces them in the other direction, never breaking the kiss. In fact, their groping and grinding getting even more intense. คือแบบนั้นยังไม่เลิกจูบกันนะถึงแม้แบบมันจะเข้าสู่ตอนจบกันแล้วฮะ He's giving everyone a good view of what's happening. เหมือนแบบพยายามที่จะให้ทุกคนเห็นนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น If the whole idea of the dance is to capture attention and make the story and feelings believable. เหมือนว่าทั้งหมดเนี่ยของการเต้นเนี่ยก็คือว่าพยายามทำให้คนเห็นนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผม I believe them. ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยก็เชื่อได้เลยฮะก็คือแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเห็น In นะ fact, I believe there's a lot more going on between the two than I'd originally thought. เดี๋ยวสักครู่นะครับก็อย่างน้อยมันก็พยายามที่จะทำให้ทั่วโลกได้เห็น That might explain why Alex wouldn't want to hurt Cassius's chances of being emperor. โอเคก็ต่างคนต่างซัพพอร์ตกันไป Maybe my hopes that Alex would help us were completely naive. Maybe I hope help us were completely naive เหมือนแบบยังเรียกว่ายังไงอะอเล็กซ์ก็ต้องซัพพอร์ตเจ้านายของตัวเองอยู่แล้วนะฮะมันคงเป็นเรื่องที่แบบซื่อบื้อเกินไปนะฮะที่หวังว่าอเล็กซ์จะมาช่วยโหวตฝั่งอามิคัสนะครับ And that's when I'm suddenly snapped back to reality as I hear Amicus grunt above me. แล้วก็เสียงเจ้าอามิคัสเนี่ยขู่กลับมาทำให้เรา I'd been so enamored with Cassius and Alex's kiss that I'd forgotten our own. ไปสนใจคนอื่นฮะจนลืมบทของตัวเองครับผม Seeing a preview of what I might have to do with Amicus though. ได้เห็นพรีวิวฮะได้เห็นบทก่อนว่าเราจะต้องจูบอะไรกับทำอะไรกับเจ้าอามิคัสนะครับ I blush, steeling myself, getting ready as the wolf starts to lean down toward me, his lips puckered up slightly.
เอาอายเบาๆฮะก่อนที่จะริมฝีปากของเจ้าหมาป่าเนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะค I รับผม ready my own lips, but then suddenly Amicus turns his head to the side slightly, landing the kiss on my cheek instead. แต่ว่าเจ้าหมาป่าก่อนที่จะปากของเราจะเรียกไงจะจูบกับเจ้าอามิคัสนะแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าอามิคัสเนี่ยก็เลื่อนปากไปจูบที่แก้มของเรานะครับ It's soft and fleeting, and before I know it, Amicus has pulled back before gently lowering me to the cold marble below. แล้วก็ก่อนที่จะรู้อะไรครับผมก็อามิคัสก็ค่อยๆวางเราลงสู่พื้นหินอ่อนด้านล่างครับผม I recognize the word Adastra in the howl before everything goes quiet. เราได้ยินเสียงอดัสตราดังก่อนที่จะทุกอย่างจะเงียบสักครั้ง I hear Alex getting up just a few feet away, so I do the same, Amicus quickly hurrying over to help me up in my dress. Let's get up โอเคก็ฉันได้ยินเสียงอเล็กซ์ลุกขึ้นนะส่วนอามิคัสเนี่ยก็เลยช่วยเราเก็บข้าวเก็บของนะครับผม It's only then that I see the various drones floating around above us, the attached lenses making me realize that they're cameras. แล้วก็พวกโดรนพวกนั้นเนี่ยก็บินอยู่ข้างบนเรานะฮะแล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วโดรนเนี่ยก็คือพวกกล้องต่างๆนะฮะที่เต็มไปหมดเลยครับผม I quickly duck my head, not wanting the people to see the smeared, offensive makeup on my face. แล้วเราก็รีบวิ่งไปฮะไม่อยากจะให้พวกคนได้เห็นเมคอัพที่แบบไหลหยดเยิ้มนะ Amicus holds me close to his side, not saying anything, thankfully. อามิคัสก็อยู่ข้างๆแล้วครับแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร Cassius continues to look straight ahead and I can see Alex glancing at us, looking confused. อามิคัสมองตรงมาที่ Continues look straight ahead and I can see Alex glance at us Cassius มองตรงไปข้างหน้าครับแล้วเราก็เห็นว่า Alex เนี่ยมองมาที่เราทั้งคู่ฮะแล้วก็งงงวยครับ Then comes voice. แล้วเสียงคอมส์ก็ดังขึ้นครับ Computer, the triumvirates have made their decisions. ครับตัดสินออกมาแล้วครับผม Computer, Lupus, Cassius. Lupus Cassius Computer, Adrodi, Cassius. Adrodi Cassius Computer, Lux, Cassius. Lux Cassius Computer, Gabii, Cassius. Cassius Computer, Trick Ellie, Cassius. Computer, Adastra. Adastra ทำไม Adastra แบบงงๆวะแต่รู้สึกว่าโหวตส่วนใหญ่จะเป็น Cassius นะ The camera drones swivel to focus on Kato. Camera drones were focused on Kato กล้องก็กลับมาจับจ้องที่ Kato นะ He ครับผม shifts on his throne before grunting out his answer. เขาก็ขยับบัลลังก์เบาๆก่อนฮะก่อนที่จะพูดคำตอบครับผม Kato, Cassius. Cassius นะครับ Computer, the trial has been decided. Cassius is the victor. เป็นคำตัดสินนะฮะค่อนข้างเอกฉันท์นะครับผม Cassius เป็นผู้ชนะ There's นะครั a บ moment of stunned silence, then the windows untint and the camera drones lazily drift away up into some ceiling compartment. ก็มีทุกอย่างก็ตกอยู่ในความสงบสักครู่ก่อนที่จะหน้าต่างก็จะเปิดนะแล้วโดรนก็บินไปครับผม I'm left standing there, looking around at the others. ฉันอยู่ตรงนั้นฮะแล้วก็มองไปที่ทุกๆคนครับผม Kato is walking down the steps from the throne, in the direction of Cassius. เคโตเดินลงมาจากบัลลังก์นะฮะไปทาง Cassius นะครับ Meanwhile, Virginia is whispering to Neferu behind a fan she's casually waving into her face. behind a fan she's casually waving แต่ในขณะนั้นนะเวอร์จิเนียก็กระซิบไปที่เนฟูรูนะฮะข้างหลังพัดลมนะครับผม Cassius is petting Alex's head, murmuring to him under his breath.
แคชเชียร์พูดอะไรกับสักอย่างกับอเล็กซ์นะครับผม Finally, Amicus stands awkwardly to my side, not even looking at me, his paws behind his back and his eyes on Kato. ในที่สุดนะฮะอามิคัสก็ยืนเก๊กๆกังๆอยู่ข้างๆเราครับผมมอง not even look at me his paw behind his back and his eye ก็คือว่าไม่ได้จ้องมองเราเลยครับผมมือไว้อยู่ข้างหลังฮะแล้วก็สายตาจ้องไปที่เคโท I suddenly realize again how stupid I look. ฉันรู้ทันทีนะฮะว่าเราดูแบบแย่แค่ไหนครับผม John Cena, can I go change? ขอไปอาบน้ำได้ไหม I mumble to Amicus, keeping my voice low like everyone else, as if we're in a library, or something. ฉันก็พูดเสียงเบาๆนะฮะกระซิบไปทางอามิคัสนะเหมือนแบบอยู่ในห้องสมุดนะฮะ Amicus, sure. Do you want? ได้สิอยาก I don't let him finish. ฉันไม่ให้เขาพูด I'm จบ walking as fast as I can to the double doors, knowing that everyone's eyes are on my back as I pause to touch the black panel. ฉันรีบเดินออกจากห้องนั้นฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็มองมาที่ละ Once I'm in the main hall, I'm able to breathe a little easier, starting to feel the anger coming up through the absolute humiliation. ก็เดินขณะที่เดินไปที่โถงทางเดินฮะก็ในใจเนี่ยเต็มไปด้วยความโกรธโมโหแล้วก็ความอับอาย I don't know exactly what I'm angry at. ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าโมโหเพราะอะไร Not Amicus, even though he maybe should have had an idea that howls don't translate. นั่นไม่ใช่เป็นเพราะว่าอามิคัสแต่ว่าเสียงหอนเนี่ยมันไม่แปลนะครับ Not Kato or the triumvirates, they'd made the right decision. นั่นไม่ใช่เป็นเพราะว่าเคโตนะฮะหรือว่าผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมแต่ว่ามันเป็นการตัดสินที่ถูกต้อง I'd been a complete disaster out there. เราทำได้แย่มาก I ครับ guess I'm just mad at this whole system, that the responsibility of getting home rests on me just as much as the guy that got me here in the first place. รู้สึกแย่มากฮะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันเหมือนแบบพังทลาย It isn't fair. มันไม่แฟร์ So I guess I am pissed at Amicus in a way, but the anger is a lot broader than that. I'm angry at the entire situation. ก็บ่นไปเรื่อยฮะ I go straight to the bathroom, roughly trying to yank off the stupid dress. ถึงห้องก็รีบถอดเสื้อผ้าพวกนี้ออกครับผม It's tied around my neck and I spend the next minute doing an awkward dance, trying to find the buttons on the back so I can loosen it. ก็หากระดุมถอด Eventually, I just rip it off before wiggling out of the dress, feeling a little guilty only after I see the beautiful fabric crumpled up on the ground. ก็ I stand ถอ there, ดเสื้อผ้าออก breathing heavily, sweaty and hot. หายใจร้อนลิ้น I look in the mirror and I'm a little surprised to see the makeup still mostly intact on my face. พอมองไปที่กระจกฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยครับเพราะว่าเมคอัพเนี่ยก็ยังอยู่ดีครับ Which reminds me, I'm also pissed that the first time I get paraded out to the public, it's in a racist costume and makeup. Also pissed off แบบรู้สึกแย่ฮะที่แบบจะต้องมาใส่ชุดและเมคอัพแบบ racist I get in the shower, letting the hot water run over my face, feeling a little better now that I'm alone with my thoughts, and out of the tight dress. Still, my mood is a bit dark. I guess now I can actually start to consider that I might be living here forever. แล้วก็มาคิดอีกทีนึงว่าเราอาจจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไปก็ได้ While my mind initially rejects the idea, I guess it's not the worst fate. แต่ก็อย่างน้อยมันก็คิดอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ I'll at least be living in a palace with Amicus,
and I know he'd take care of me. เราก็อยู่ในปราสาทกับอเมริกัสนะแล้วก็รู้ว่าอเมริกัสเนี่ยดูแลเราเป็นอย่างดีแน่นอน At นะ least I think he would. อย่างน้อยก็แน่ใจว่าเขาจะทำอย่างนั้นนะ Maybe this whole pet thing is temporary, and if he loses the trials, he'll just throw me out with the trash, maybe kill me like he'd once mentioned on the ship. หรือว่าจริงๆแล้วการที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นแค่สิ่งชั่วคราวเท่านั้นพอหมดการทดสอบแล้วเนี่ยแล้วเขาจะโยนทิ้งเหมือนขยะแล้วก็หรือไม่ก็ฆ่าเราเหมือนกันอย่างที่เขาบอกตอนอยู่บนยานนะ Under my gloomy contemplations though, I know that that's not the case. แต่สถานการณ์นี้ก็ยังอาจจะไม่ใช่ He wouldn't do that, but I can't promise myself that I'd be able to keep friendly with him if things really do go south. แต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่ค่อยมั่นใจนะถ้าเกิดสถานการณ์มันแย่ลงกว่านี้ He told me this would be easy so many times. เขาบอกว่ามันจะต้องผ่านไปง่ายตั้งหลายครั้ง Even if the lingua hadn't messed up, I doubt we still would have won. ถ้าเกิดเจ้าเครื่องแปลภาษามันไม่พังเข้าซะก่อนนะเราอาจจะชนะก็ได้ After a good half hour, I finally get out of the shower. หลังจากที่อาบน้ำจากกว่าครึ่งชั่วโมงฮะก็ I stand in front of the fans for a bit, enjoying the way it whips my hair around before I pick up some underwear off the hook and tie it on. โอเคก็เป่าตัวออกมา I'm pretty fast at doing that now, not even having to think about it. ก็เริ่มชินแล้วฮะเรื่องการอาบน้ำแล้ว Finally, I open the door. แล้วก็เปิดประตูครับผม The cool air that rushes in is refreshing after such a hot shower, but I'm immediately treated to the sight of Amicus walking away from the door, probably in the middle of pacing. พอออกจากห้องน้ำนะก็รู้สึกว่าเจ้าอามิคัสเนี่ยก็เดินเข้ามานะครับ He immediately turns around at the sound though, his eyes wide. เขาเดินเข้ามาครับผมแล้วก็ตาบึ่งกว้างครับผม Amicus, hey. John Cena, how are you? เป็นไงบ้างจอห์นซีนา John Cena, great. ดี I walk over to the dresser, opening the one that's full of children's robes. ฉันก็เดินไปที่ตู้เสื้อผ้าฮะที่เต็มไปด้วยเสื้อของพวก children นะฮะ Amicus, really? จริงเหรอ John Cena, sure. ใช่ I hear Amicus huff behind me. ฉันได้ยินเสียงอามิคัสเนี่ยฮัฟนะฮะแบบถอยใจฮัฟข้างหลังเรา Amicus, please, I don't want to deal with that mood of yours right now. I just want to talk. ได้โปรดเถอะฉันไม่อยากจะต้องมาปรับอารมณ์แบบนั้นกับนายนะฉันก็อยากจะคุยด้วยนะ That's fair, but him telling me to stop sulking is just making me sulkier. นั่นก็แฟร์นะแต่ว่าการที่จะให้ฉันหยุดsulking เนี่ยมันก็ทำให้ฉันแบบแย่ไปกว่านั้นอีก John Cena, you know, I would have loved to just talk like a week ago about this stupid trial. Imagine how much better it would have gone if I'd actually memorized the dance rather than just following cues from you and the song. รู้สึกว่าจะบ่นเรื่องแบบว่าจะดีกว่าฮะถ้าเกิดจะให้เราเนี่ยมานั่งจำสเต็ปว่าทำอะไรนะฮะดีกว่าที่จะต้องมาฟังว่าเพลงช่วงไหนทำอะไร I whip out a robe. John Cena, which, by the way, isn't a song. You always make fun of Earthlings and our primitive ways, but at least we actually have a variety of music. Oh, and we can actually sing, not those creepy howling sounds that sound like you're dying. รู้สึกว่าตัวเราเองจะค่อนข้าง piss off นะก็คือก็ค่อนข้างที่จะแบบเครียดมากครับก็คือแบบว่าชาวมนุษย์เนี่ยชาวโลกเนี่ยก็มีเพลงนะที่ฟังแล้วเนี่ยไม่เหมือนการที่แบบเหมือนแบบหอนกำลังจะตายนะ Amicus frowns at me, his ears flat. Amicus แบบหูตก Amicus, you're upset. นายเครียดเหรอ John Cena. Amicus, stop it, John Cena. I'm just as upset and disappointed as you probably are. Was it the cameras, maybe Kato that made you nervous? What happened? หยุดก่อนนะจอห์นซีนาฉันก็เครียดพอๆกับนายแหละนะ
เอ่อเป็นที่อะไรล่ะเป็นที่กล้องเหรอแคโทเหรอหรือว่าเรื่องอื่นๆนะฮะ I'm quiet for a moment as I start tying on my robe, then suddenly Amicus's paw reaches out, grabbing my right hand and yanking it away from my clothing. ฉันเงียบไปสักพักนะครับผมแล้วก็เริ่มที่จะคลุมผ้าคลุมนะแต่ว่าฮามิคัสเนี่ยก็ดึงผ้าคลุมของเรานะฮะ John Cena, what? อะไรเหรอ Amicus, what happened to your paw? เกิดอะไรขึ้นกับมืองั้นเหรอ I look up and see the wolf staring at the palm side of my hand with wide eyes before turning it this way and that. ฉันมองไปที่ see the wolf staring at the palm ฉันมองไปที่มือที่เจ้าหมาป่านั้นมองฮะดูเหมือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่มือ John Cena, what? อะไรงั้นเหรอ Amicus, your skin it's bunching up. Are you having a reaction to the powder? ดูเหมือนว่าผิวจะไหม้นะอย่าบอกนะว่าแพ้แป้งนะ I stare at him, confused before pulling my hand away to look at my pruny fingers. ฉันจ้องไปที่เขาสักพักนะก่อนที่แล้วก็สงสัยแล้วก็ดึงมือกลับมาดูนะฮะว่าเกิดอะไรที่เกิดขึ้นที่นิ้วมือครับ John Cena, no, I was just in the shower too long. My skin does that when I'm wet for a long time. อ๋อหมายถึงว่าหนังเหี่ยวเหรอไม่มันเกิดขึ้นว่าอาบน้ำนานไปหน่อยฮะโดนน้ำนาน Amicus, I've never noticed that before. ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย John Cena, you take short showers. อาบน้ำเร็วนะ The wolf frowns at me, then snatches my hand up again to stare at the fingers in fascination, even as I try to yank it back. ก็คือแบบเอามือมาดูฮะว่าแบบมือเหี่ยว At that point, I feel my mood about to take a turn in one of two directions, either exploding at Amicus in frustration and anger over everything, or just laughing. โอเคก็จากเรื่องเครียดๆก็กลายเป็นเรื่องตลกมาดูมือเขียวๆนะ And I find myself doing the latter, chuckling at first before letting out a loud guffaw. Amicus gives me a strange look, finally letting me go. Amicus, are you sure you're all right? You're worrying me. เข้าใจนะว่าโอเคนะเธอทำให้ฉันเป็นห่วงนะ I sigh as I finish tying on my robe before flopping back onto the bed, hands above my head as I let the pleasant, cool air drift down from the ceiling to blanket my body. เสร็จแล้วเราก็ลงไปนอนตรงเตียงนะฮะ I know I'm going to get cold in a few minutes, but for now it feels good. ถึงแม้จะรู้ว่าเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะครับเพราะว่าถูกแอร์เย็นกระทบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกดีมาก John Cena, remember how you said the lingua has trouble translating some things? จำได้ไหมว่านายบอกว่าเครื่องแปลภาษาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการแปลภาษาบางอย่างนะ Amicus, yes, ใช่ I hear the wolf pause as he figures out what went wrong. ฉันได้ยินเจ้าหมาป่านั่นหยุดสักพักนะครับเพราะว่ารู้ว่ามีอะไรผิดปกติ John Cena, heard nothing but wailing Latin in that howling noise. I had no idea what I was doing. ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงหอนนั่นนะฉันก็เลยไม่รู้ว่าทำอะไร Amicus, oh gods. โอ้พระเจ้า There's a heavy thump and I feel the mattress crater and tilt sideways a bit as Amicus sits down next to me. ฉันได้ยินเสียงแบบมือไก่หน้าดังๆแล้วก็อามิคัสก็ลงไปนั่งอยู่ข้างๆ John Cena, so yeah. ใช่ Amicus, John Cena, I'm so sorry. I didn't even contemplate that possibility. จอร์ซิน่าฉันขอโทษนะฉันไม่นึกมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น John Cena, it's fine. I don't think either of us could have. ไม่เป็นไรเราทั้งสองคนก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ Amicus, I mean, I've listened to music from the cats before,
and I've never had an issue with lyrics translating. เอ่อฉันหมายถึงว่าฉันเคยฟังเสียงเพลงจากแมวมาก่อนแล้วก็มันไม่มีปัญหาเรื่องการแปลนะ I shrug. ฉันยักไหล่ให้ John Cena, I don't know, doesn't the lingua try to understand intention, too? Maybe I'm meant to hear the true language when you guys sing. It was happening while you were doing your song, even though I didn't realize it then. ฉันไม่รู้นะแต่ว่ามันตัวแปลภาษาเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงไม่สามารถแปล intention แบบว่าความอยากที่จะให้เป็นใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนตอนที่แบบแข่งร้องเพลงฮะเหมือนกัน Amicus, oh, you heard me sing? เธอได้ยินฉันร้องด้วยเหรอ I can hear the embarrassment in Amicus's voice. เหมือนฉันจะได้ยินเสียงแบบว่า Amicus Eye นะฮะ John Cena, yeah, it sounded fine, honestly. I was just being a dick earlier. ใช่มันโอเคนะฉันแค่ก่อนอันนี้ฉันแค่ทำตัวแย่นะ Amicus, I know. ฉันรู้ John Cena, but still, I'm tired of you trashing on human culture. I'm tired of you trashing แต่ยังไงกันนะฉันก็เริ่มเบื่อที่นายจะชอบที่จะแบบดูถูกวัฒนธรรมมนุษย์นะ Amicus, I know. ฉันรู้ John Cena, and I knew that makeup was offensive by the way. I looked like an idiot for all of Adestra to see. แล้วฉันก็รู้ว่าไอ้เมคอัพเนี่ยมันดู offensive นะมันดูแย่นะสำหรับชาวเดสตรา Amicus, you looked good. ดูดีนี่ I turned my head toward the wolf. ฉันหันหน้ามาหาเจ้า John Cena, oh really? Fumbling around like an idiot with no clue of what he's doing looks good? จริงเหรอการที่แบบออกไปก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่มันดูดีงั้นเหรอ Amicus stays quiet this time. Amicus อยู่เงียบๆ I นะ stare back up at the ceiling. ฉันก็มองขึ้นไปบนเพดาน John Cena, I guess at least I'm keeping up the dumb, primitive ape act, right? อย่างน้อยก็ฉันก็ทำตัวเหมือนลิงโง่ๆอยู่ใช่ไหม Amicus just sighs, getting up. Amicus ก็ถอนหายใจแล้วก็ I watch as he slowly walks over to the sofa to sit down. ฉันก็มองเขาค่อยๆเดินไปที่โซฟาและนั่งลง Amicus, I have to say that although you are a very kind, intelligent person, you're very frustrating when you get into these moods. I have to say that although you are a very kind, intelligent person ถึงแม้ฉันอยากจะบอกว่านายเนี่ยก็เป็นคนที่ชาญฉลาดนะถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นนะ John Cena, frustrating. Amicus, just so, gloomy and self-defeating. You remind me of Cassius sometimes. ก็ตอนที่แบบยอมรับความพ่ายแพ้นะมันทำให้ฉันนึกถึงแคชเชียสเนี่ยบางครั้ง I pull a face. แบบงงๆ John Cena, since when is he self-defeating? He seems pretty full of himself to me. แล้วเมื่อไหร่ที่เขายอมรับความพ่ายแพ้นะรู้สึกว่าเขาเนี่ยแบบเต็มไปด้วยความมั่นใจ Amicus, you don't know the real Cass. He very much dislikes himself. นายไม่รู้หรอกว่าแคสจริงๆแล้วเป็นยังไงเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัวเองนะ John Cena, also, don't compare me to your brother. I really don't want to be thinking about him right now. แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับน้องนายนะเพราะว่าฉันไม่อยากคิดถึงเขาตอนนี้ Amicus, I'm just saying, I prefer you in lighter spirits. It suits you more. ฉันกำลังบอกว่านายเนี่ยเหมาะสำหรับคนสู้lighter spirit แบบคนเรียกว่ายังไงดีอะช่างสู้ John Cena, I'll work on it. ฉันกำลังแก้ไขอยู่ A long silence goes by and with the way that Amicus is shifting around, I can tell that he wants to ask me something.
แล้วก็ทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบสงัดอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าอามิคัสจะถามอะไรเรานะ John ครับ Cena, what is it? อะไรงั้นเหรอ Amicus, well, I guess that little celebration is out of the question, now. ดูเหมือนว่าการเฉลิมฉลองเล็กๆเนี่ยน่าจะไม่อยู่ในคำถามอีกแล้วเนาะ John Cena, the dinner? ไปถึงดินเนอร์นั่นเหรอ Amicus, เออ มาคนละเรื่องฮะไออเมริคัสอาจจะพูดถึงไอข้อตกลงถ้าเกิดเราเต้นชนะนะครับ I sit up suddenly, giving him an incredulous look. เราก็นั่งตัวตรงแล้วก็มองไปที่ John Cena, seriously. เอาจริงดิ Amicus, whoa, I was just kid. ฉันแค่ล้อเล่นนะ John Cena, we just lost the trial. You're one trial away from losing the emperorship and you're seriously thinking about that. พวกเราเพิ่งจะแพ้การทดสอบครั้งแรกนะแล้วเราก็เหลืออีกแค่การทดสอบครั้งเดียวไม่ใช่อีกครั้งเดียวดิถ้าเกิดเราแพ้อีกครั้งหนึ่งเราก็จะไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยนะยังคิดเรื่องนั้นอีกเหรอ Amicus, I was just having a bit of fun. ฉันก็แค่ล้อเล่นนิดๆหน่อยๆ John นะ Cena, no, you want a pity handy. ก็แค่แกไม่นะแกก็แค่อยากนั่นแหละ Amicus, it's not like I need you to do it. I can get the job done myself. ฉันจริงๆเลยฉันไม่ต้องการให้นายทำก็ได้ฉันทำเองก็ได้ John Cena, then do it. ก็ไปทำสิ Amicus, I will. ฉันทำแน่นอน Amicus sits there huffily, not making eye contact. อามิคัสก็นั่งหายใจหอบฮะไม่มองใคร I sighed, remembering what the wolf had said about improving my mood. โอเคเราก็ถอนหายใจฮะแล้วก็กำลังคิดว่าเหมือนกับเจ้าหมาป่ากำลังพยายามที่จะทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นฮะ I often criticize Amicus for his tantrums, reminding him that it won't help us to sulk. It's kind of hypocritical that I don't hold myself to the same standards. เหมือนว่าแบบก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอยู่ฮะตอนเนี้ย John Cena, sorry, I've just got a lot on my mind, obviously. ขอโทษนะช่วงนี้กำลังคิดอะไรเยอะไปหน่อยนะ Amicus, listen, I know this went much differently than what we had planned, but I will certainly win the next trial. I've debated Cassius many times before. ฟังนะถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่เป็นไปตามแผนแต่ว่าฉันเคยดีเบตกับแคชเชียสมาหลายครั้งเนี่ยบอกเลยว่าชนะอย่างแน่นอน John Cena, do I have to do anything? แล้วฉันจะต้องทำอะไรหรือเปล่า Amicus, other than watch? No. แล้วนอกจากจะนั่งดูงั้นเหรอไม่ John Cena, when is it? แล้วเมื่อไหร่ล่ะ Amicus, 2 weeks from now. 2 อาทิตย์ต่อจากนี้นะ John Cena, you'd better win. นายต้องชนะนะ Amicus, I will. ฉันแน่นอน I sigh again, realizing that the knot I've had in my stomach the past few weeks has a bit longer to stick around. ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเหมือนแบบเราต้องฝากท้องไว้ที่นี่อีก2 อาทิตย์ John Cena, and I might still. แล้วตอนนี้ฉันก็ I make a jacking motion in the air. I make a jacking motion in the air. John Cena, later on. I'm just not in the right state of mind right now. ตอนนี้ฉันไม่ค่อยมีอารมณ์นะ Amicus, I understand. It was too early to make light of things, though, maybe we could do something else that would make us both feel better? ตอนนี้ก็อาจจะไม่ใช่แต่ว่าเราอาจจะทำอะไรอย่างอื่นที่ทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้น John นะ Cena, something else? อย่างอื่นงั้นเหรอ Amicus, yes, like, I could just hold you. ใช่อาจจะประมาณแบบฉันก็อาจจะกอดคุณ Amicus's voice gets uncharacteristically high on the last word. เสียงของอามิคัสเสียงสูงขึ้นมานะฮะ John Cena, hold me. Hold me กอดฉันงั้นเหรอ I repeat his words. ฉันพูดถามซ้ำนะ John Cena, why would you want to do that? ทำไมนายอยากทำอย่างนั้นน่ะเหรอ Amicus, well, companionship is part of pet duties, and holding, or embracing is often how it is expressed. It might also be comforting to you considering how stressful the past few hours have been. ก็การ
กอดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของสัตว์เลี้ยงด้วยนะก็อ่ามันก็จะทำให้รู้สึกดีนะหลังจากที่หลายชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะ Again, ผ่านความเค that รียดมา hopeful นะ look, and again I actually feel bad for him. แล้วก็อีกครั้งนะฮะที่ฉันก็รู้สึกแย่นะฮะ How lonely do you have to be to ตัว just Abhikash want to cuddle someone? เอ่อ How lonely do I have to be just want to cuddle someone มันอาจจะดูรู้สึกเหงานะที่แบบว่าอยากจะกอดใครสักคนนะฮะ But at the same time, I want to. ในขณะเดียวกันแล้วเราก็อยากจะกอดเหมือนกัน I might not want to admit it, but I've also been lonely these past 3 weeks, emotionally and physically. แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่เหงามา3สัปดาห์ฮะทั้งกายและใจ Also, เหงา I've really liked our short hugs, so a longer one. อย่างน้อยก็จะกอดสั้นๆหรือกอดยาว Trying ๆก็ not ได้ to look too eager myself, I sigh and stand up. โอเคเพราะฉะนั้นก็ฉันถอนใจแล้วก็ลุกขึ้นนะ Amicus's ears immediately perk up in happy surprise. หูของอาบิคัสก็ตั้งตรงขึ้นมาแบบ He ตื่นเต้น leans back, legs together, waiting as I walk up to him. เขาก็แบบเหมือนแบบเตรียมตัวให้กอด Amicus, ฮะ do you? Do you I sit down in his lap, a little awkwardly at first as I wobble around, then finally settle on turning sideways, knees drawn up as I lean my shoulder against his chest. โอเคก็เข้าไปกอดกันครับผม Amicus pauses, then wraps his arms around me. เอามือเข้ามากอด Despite the awkward start, I'm amazed at the way I just sort of fit against the curve of his body. กอดไปแบบว่าพอดีช่วงเอว His พอดี big, ฮะ furry arms envelop me, and I feel the muscles tighten briefly before relaxing. ก็รู้สึก His soft stomach cushions against my side, making it feel as if I'm leaning against a big, furry, but firm waterbed. firm water bed แบบกอดไปก็แบบมีขนปุยๆฮะนุ่มๆนิ่มๆนะฮะเหมือนกับอยู่บนเตียงน้ำค His รับผม chest is broad and thick, propping my head up comfortably as he scoots his butt out a bit to help us better recline. ก็ทำให้รู้สึกแบบอารมณ์เย็นลง Then he tucks my head under his chin, and just like that, I'm surrounded by his warmth, the cold that had started to bite at my bare skin dissipating immediately. ก็กอดกันไปนะฮะ I feel a little thrill in my chest at the feeling of having this wolf, so large and powerful, hug and cuddle me so gently. and ก็จะมีโซเจลลี่ Something about that is so nice. รู้สึกดีฮะแบบว่ากอดไปแบบนุ่มๆนิ่มๆ Amicus just อบอุ่น holds me in silence for a while, and I feel his paws shift around a bit, like he's kneading through the robe to the skin on my back. แล้วก็กอดกันอยู่นิดๆ Finally, his deep voice rumbles through his chest and against my ear. ก็มีเสียงดังขึ้น Amicus, is this all right? อันนี้โอเคไหม John Cena, yeah, this is fine. ได้ก็โอเค I blush, embarrassed at how much I'm enjoying this. ฉันรู้สึกอายนิดๆครับว่ารู้สึกดีครับผม Originally, I just wanted to make him feel better, but he was right about this making me feel better. โอเคก็รู้สึกดีเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบอเมริกัสเนี่ยมีความสามารถในการที่ทำให้คนอารมณ์ดีขึ้นครับ Amicus rubs his chin down against the top of my head, and I hear him inhale. Amicus, I suppose this isn't a normal thing to do on Earth? นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติที่ทำบนโลกนะ John Cena, well, it is if you're dating someone. It's not a usual thing with friends, though. มันก็เป็นเรื่องที่ทำกันตอนออกเดทนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ปกติที่ทำกับเพื่อนน่ะ Amicus paws at me a bit more, making those tiny movements as if he's trying to feel me as much as possible without being obvious about it. obvious about it ก็คือแบบก็พยายามแบบกอด Amicus,
What is dating on your planet? แล้วการเดทติ้งบนดาวของนายเป็นยังไงล่ะ I shrug, though it's hard to do against the wolf's tight embrace. ฉันยักไหล่ให้ฮะแล้วก็อธิบายยากใช่ไหม John Cena, just asking someone you like out on a date. Basically it just means that you like the person and you want to know more about them and dating helps you do that. มันก็ประมาณว่าไปถามคนที่คุณชอบไปออกเดทนะการออกเดทเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้จักคนนั้นมากขึ้นนะ Amicus, sounds fairly casual. So how does one initiate dating? มันก็ฟังดูง่ายๆนะแล้วอะไรที่ทำให้เริ่มการเดทได้ล่ะ John Cena, I don't know, just ask them, give them flowers if you're old-fashioned, but it is pretty casual, honestly. มันก็อาจจะถามหรือไม่ก็ซื้อดอกไม้มาให้นะแต่จริงๆปกติมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก Amicus, MMMH. John Cena, why are you so curious? แล้วทำไมนายถึงอยากรู้มากนะ It's Amicus's turn to shrug. มันถึงตาที่อามิคัสก็ยักไหล่ให้ Amicus, I always want to be careful about your boundaries. It's easier when I understand your culture better. มันก็จะทำให้ฉันเข้าใจวัฒนธรรมของนายมากขึ้นนะ I lean against the wolf, realizing that even though I'd made a complete fool out of myself just half an hour earlier, I feel fine. ก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นฮะ I kind of hope that this isn't the last time we do something like this. ฉันแค่หวังว่าอันนี้คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะมาทำแบบนี้กัน Knowing Amicus, it likely won't be. แต่ถ้าเกิดดูจากอามิคัสแล้วไม่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายฮะ It's a few days later when I'm finally able to hang out with Alex like we'd planned. โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็พักกันไว้แค่นี้ก่อนละกันฮะผ่านจาก trial ครั้งแรกไปดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยสมูทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะนึกว่าจะจบเร็วกว่านี้แต่มันน่าจะอีกนานเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่อยู่กันมานานยาวจนถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ฮะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝาก subscribe กันด้วยนะครับผมฝากไลค์กันเยอะๆฮะน่าจะอีกตอน2ตอนบ้างเพราะว่ามันขาดอีก2 trial ฮะไม่รู้ว่ามันจะลากไปอีกยาวแค่ไหนนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีฮะ